So. Si live. Einfach sou. Hues du net mega Werbung dofir man? Nee. Has du net gëschter gesot, du giss da mega Werbung man? Nee. Mm -mm. Nee, nee. Es bringt nix. Nee? Nee. So, sind wir mal do dran. Und da gucken wir mal, was so läuft. Soll mer mol einfach e bëssen op streamers.lu gammele goen? Ween ass do? Wer ist das denn? East. Ah, ma jo, et ass do. Attends, East, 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 East. Final Fantasy 15. Ah! East, East, East. So East is there. Okay, East is there. Okay. Muss hei sinn, dann, ne? Okay, kucke. Nee, das ist Oitato. Attends. Hei ist Oitano, dat heescht East ass hei. Ah, okay, wait, wait, wait. Leute, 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 do muss méi mat Alerts geschafft ginn. Do si vill Leit, déi sinn dann ugepisst, da kommen déi net méi erëm. Jo, jo. Can do a doctor title in anything, not necessarily in medicine. You can have a doctor title in lots of things. PhD, never heard about a PhD? Maybe not. Maybe you have no clue about that. Oh no, it's true, you know everything. No, I'm talking about a doctor. I'm not talking about. Did I say a doctor in medicine? Yes. I'm also a pilot. Faszinierend. So, Leute. So, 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 Leute. Am Anfang Story. Das ist wieder geshared. Story. Ui, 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 ui. Twitch.tv slash So. Gesinn ech grad hei? Da waart ech mal mol. Ech hu bei mir elo nach Valorant stoen. Warte mal, mal, mal. Machen wir mal Just Chatting dran. Da elo Tipp och. Ja, bon. Ist egal. Äh, bin noch gerade in äh, Rising dann wollte ich jetzt einen Boss machen, maybe später, okay. Wenn wir später noch Platz haben, dann gerne. Ah, zockt hien och Valorant? Den God Song, wow. Neue Lied von Apache ist so geil, ne? Nun gut, nun gut. Oh. Cult of the Lamp en Update kritt? Sieht mir ganz so aus. Omas gemütlicher Stream, Marmeladenoma streamt jo elo, jo. Ließ er Halt machen, und einer von seinen Leuten mußte zurückjagen und von des Königs Kleider, Kleidern etwas holen. Der Herr Graf zog die prächtigsten Kleider an und war ihm ohnehin und weil ihm ohnehin der König wegen der Re Liest Geschichte vir. Awer iergendwéi charmant. The Outlast Trials, dat hunn ech och, dat ass och komplett laanscht mech gaang. Wat ass dann, wat ass dann The Outlast Trials? Hunn ech d'lescht Kéier och op Twitch gesinn. Da bin ich ja, da bin ich ja ganz raus, du. Hab ich ja gar net gecheckt. Ech wéilt am léifste lo einfach gären iergend eppes lo zocken, wat lo net esou sou zäitopwänneg ass oder esou, wéi soll ech soen, ech weess et éierlech gesot guer net. Ma ka sinn, dass de Case gläich kënnt an da gëtt Valorant gespillt. Am beschte wier eppes esou hei mat enger Hand esou esou spillbar, esou esou zeréckgeleent, relax. So, lo net iergend e Video do, deen ech kéint eranzéien. Okay, mol Musek umachen. Wéi dat mol un. Musik, Musik. Boah, si midd haut. Scheisse. Soll ech mol e bësse mat der schwätzen hei? Nee, léiwer net. Anno 1800 spillt och kee Mënsch méi, ne? mech kee Mënsch méi. Lustig. Moien. Oh, do ass e jo. Kuck emol. Do sinn ech. Ah. Vielleicht jo haut streamen, mee nee, dat loossen ech awer haut sinn. Wieso dann? Oh, ech sinn ze freckt. Mee du bass jo awer elo hei. An du zocks awer. Ech verstinn dat net, firwat s de dat einfach net mëss, plaz einfach dann ëmmer online ze sinn. Dat ass richteg. Ok, dann da waart. Jo, en huet jo Recht. Tina, en huet Recht. Dat ass schlëmm, mee en huet oft Recht. Erkan und Stefan, déi streamen och, gesäis Hä? Erkan. Echt ätzend, dass de ëmmer esou Recht hues. Ech fannen dat awer schéin, dass de dat esou sees, dass ech ëmmer Recht oder oft Recht hunn. Ja, oft. Ja, oft ass awer och en dehnbare Begrëff. Jo, ech wollt elo express net ëmmer soen, well ech ëmmer elo vläit e bëssen iwwerdriwwe géing fannen. Ech hoffen d'Leit verzeie mir da wéi ech haut ausgesinn. Ech gesinn Ech verzeien der dat net. Gutt, da loossen ech Discord aus. Äh, Discord, äh, Streamlabs aus. Um, da gesäit dat aus, wéi wann ech puer haart Matcher hannert mer gehat hätt an. Äh, oh. A weess du, sou gutt ass meng Kamera och net, dat en dat elo géif gesinn. Also, Dat stëmmt. Bis ass zimmlech däischter grad. Dat ass egal. So. Zack. So. Ah, lo hunn ech deng awer net eragesat. Äh, ja, dann ass déi fir, dann ass man ech dat mal eng Kéier. Déi nei Sounds benotzen. Auf Sendung gehen. Teststream. Nee, dat ass haut keen Teststream méi. Haut si mer ähm, Live derbäi. Äh, nee, äh, Els de Remos äh, du Kaisers. Nee. Oh Gott, do kënnt mir héich. Livestream kann ech och. Oder Surs. Surströming wollt ech lo soen. Surstream nee. Ech kommen net Ach, come on. Kaisers Life. So. Oh, oh. Life is life. Na, na. Live gëtt L-I-V-E oder L-F? V. Kënnt ganz drop un, wat s de mengs. Life mat F ass Liewen. Ja. Mee am Fong schwätze L-I-V-E Liv aus. Liv. Ja, dat ass wann s de se Verben konjugéiers, dat ass schonn. Dee wäert jo elo bal live sinn, datt ech elo hei endlech op säin Account ka goen, fir datt en e View vu mir kritt a fir datt ech dann erëm Mä ech si live. Esou, ah, elo gëtt mer grad eng Esou, zack. Dat heißt, lo hat de Mike zum Beispill net Recht. Huet der net ëmmer Recht. Update. Dach, mee Twitch huet mer eréischt an där Sekonn, wou hie gesot, ma dach, ech si live, huet e mat hei uewe Ja, riets mee dat eréischt ass trotzdem net Recht. Du brauchs jo lo keng Excusen hei ze Dach, ech hat sichen. Recht. Rësel du net sou blöd mam Kapp. Äh, also Valorant, wat se? Ja. Ja, Tina, spills mat Valorant? Jo, ech sinn nach an engem Match hei. Oh, ja, Tina ass an engem Match. Ja, ech kann nicht. Ah, Tina wëll säi Platin erëm. Bis dohinner kann de Case an ech vläit einfach eng äh, eng City äh, eng eng Civilization. da spillt Tina haut awer net méi mat. Äh, nee. Wéi laang war déi Ronn gaang? 8 Stonnen? Stëmmt. Kee Mënsch, kee Mënsch spillt do eng Civilization Ronn ganz um Stéck. Normalerweis spillen d'Leit dat an. Mir schonn. Wéi 3 Owenter. Mir schonn. Ja, ja. Du, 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 du. So, direkt mal an de Shop kucke goen. du dann? Schlagringmesser. Ah, nee. Oh! Nee, geh raus, geh raus, net dat. Riets, ganz riets. Wendel. Dat ass och scharf. Hei. Kamp! Ja, den ass Ja, cool. deen ass jo mega geil. Ja. Ja. Ech hu mer dem Robin seng Wendel kaf, den Draach. Hm. Ah ja. Ich spiel keng Operator. Ech fand deen och net cool, dee Skin. Ah, den hunn ech schonn ze oft gesinn. Ah, okay, grad net méi do. Cool. Ah, ah hei. Ech gesi guer näischt duerch mäi Brëll. Match gefunden. Mir man eng lo mol ouni China, dat ass och eng gutt Idee. Oh fuck. Awer nëmmen Deathmatch. Okay, nëmmen Deathmatch dann. Fir sech opzewiermen, weess de. Ja, mir ass scho ganz waarm. Wéi gesäit mäi Brëll denn aus? Oh! Oh, do gesinn ech da näischt duerch. Oh, dee muss ech awer no botzen. Dat ass jo schlëmm. Ech hoffen dat huet lo kee gesinn, wéi ech do esou verzunn hunn. Ah. So. Oh. Hm, okay. Okay. Oh nee! What the fuck, man? Ah, ech giff gär wëssen, wéi vill Damage ech op d'Leit man. Mal sehen, was diese Arme drauf haben. Kämpft! Schnappt sie euch! Wow. Bowie. Och, Mensch. Ah, schläichen hei och, also vill brénge mech dat lo hei net. Oh, wat, ech muss mech riit opsetzen, soss gëtt dat do näischt. Awer net esou. Boah, äh, was war dat do dann? Kann hei net esou hänken. Oh, wat, wéi laang hunn ech da gebraucht dofir? Weess ech net. Irgendwie fühlt sich das hei. So. T-O-T. Ah, ey, du lafe rëm hei op Instagram Stories automatesch duerch. Was ist do dann? Ach Mann. Hm. Hurensöhne. Oh nee. So, äh. Oh nee, da kriegst du halt Kill geklaut. So. Scheißdreck. Oh, nö. Okay, dat do. Alles not okay. Tschö. Oh, den Huso. Ah, lo geet duer. Dat gesiit war wéi. Äh, hallo? Das war frech. Freak. Oh nee, ich bin 14 years old erschoss. Scheiße. Ach komm. Ech hunn d'Gefill ech spreade méi mat deem Skin hei. Wat ass denn hei lass? Zu spät. Hat. Drecksack. Ja, die Waff, die sprayt ze vill. Oh Mann. Dat ass die Waff. Pensioniert. Das wahrscheinlich, weil du anständig sitzt. Noch 10 Kills. Ech kee Bock. Oh ja, wat bass du da fir e Camper, du? Oh Gott. Ach komm. Gut, dat do war richteg kacke, gell? Wertlos. Noch 5 Kills. Noch ein Kill. Ba äh. Oh, Scheißdreck, du. Okay, es geht net. Dach, dach, geht, geht, geht. War net so schlimm. So, lo mol, dass ech eng Käps duerch de Brëll gesinn, eng Sekonn. Ja, ja, ja. Der, also vill méi knaschteg kann de Brëll jo net ginn. Wat ass da lass hei? Ja, schéngt wéi wann se onbedingt mussen eng Kéier an äh, Dinge leeën. Steet dech eng Kéier dran. Oh ja, dat wier gutt lo. Direkt propper. All Fou wier propper Match dann. gefunden. Wéi nei gebuer wier ech dann. Ja, dat ass wouer. Ech mengen net, dass dat en Text ass. Mengs de? Ja, ech mengen. So ass schon. Komm, ech probéier mol aner Waffen. So ass besser. Ech probéier mol d'Phantom. So, das ist an engem. Nö, hei kënne mer einfach erëm rausgoen, Tina. Dat ass net schlëmm. Spillt Dir an engem normale Match oder wat ass dat? Nee, Deathmatch. Dann hör ech op. Kënnt awer do nach fäerdeg. Jo, maa mer och. Nein! Die raffen's einfach nicht. Überlass das mir, ich misch sie auf. Kämpft! Schnappt sie euch! Dauert just 9 Minuten, Tina. Oh. Alter. Okay, d'Phantom ass guer net mol sou kacke. Oh ja. Der Vize-Sprinter, wat? Ja, hei sinn awer lo um Leit dran, dat ass dat allermannst. Shit, man. Oh, du hast just nicht geguckt. Zu spät. Ah, hunn ech schon awer nach kritt. Hunn ech schon awer nach kritt. Aua, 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 aua! Oh. Fuck, man. Okay, d'Phantom ass vu wäitem och net esou geil, och net ganz esou geil. Awer op no Distanz a Mëtteldistanz echt krass. Amateur. Ach komm. Ech hoffen et kuckt grad keen no. Dat ass jo fuerchtbar wat ech hei zesumme spillen. Vläit witzeg. Zesummeschnëtt dovun wier witzeg. Ja. Dat ass doch. Friss Staub. Oh komm! Wieso man schon noch am Laufen? Ey, normal, dat ech treffen, wann ech um Rieder schéissen. Ah, dat steet jo bei mir net. Erwischt. Oh nein, nein. Okay, nein, okay. Nein, nein, nein. Spillen ech halt wéi en Aarsch. Kämpfs de lo? Nee, ech spill ma mat, ech, da spillen ech halt mat der Backi. Spillen ech halt mat der Pumpgun. So. Der Sprinter ass e bëssi blöd. Noch Mag 10 den nicht. Kills. So. Oh, Mann. Sova ist tot. Fuck. Ëmmer erëm zum Katzen. Wieso treffen ech da lo ëmmer op deen, géint deen ech quasi lo um Battle sinn, also sou an de Punkten? Ja, déi ass echt assi. Fuck. Lächerlich. Aha. Nein! Nein! Oh, du hues mech lo grad kritt. Noch ein Kill. Oh Mann, da kréien ech de Kill mol net. Toll. Lo just net Drëtte ginn, ey. GG, Loser. Okay, cool. Dat ass bestëmmt ee mat sengem Spitz. Wien huet dat geschriwwen? Hei, hei. GG, Loser. Tina, du bass jo mol nach guer net am Spill. Was ist do Nee, lass? mee dir braucht jo anscheinend nach e bëssen. Nee, nee, mir Nee, si mir si fäerdeg. Ah, fäerdeg. dir sidd fäerdeg. Ja, 9 Minutten ass de Maximum fir Deathmatch. Punktelimit ass meeschtens méi schnell erreecht. Mä da waart elo, da ginn ech mer nach eppes ze drénke sichen. Ja, man do nach. Ech hunn erëm Loscht op Cola. Cola, ja, dat hunn ech net hei. Ech hu just Mëllech hei. Oder Waasser aus dem Krunn. Ja, mir och. Dat ass natierlech och gutt. Tina, et kënnt net op d'Gréisst vum Bild un. Nee, et kënnt op d'Opléisung un. So, Moment. Ualapahalambolo. Uh, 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 uh. Ein leerer Stuhl. Wie traurig. Da ginn ech lo pissen. So. Yes! Meens de? Ja, hat du ganz. Oh. Ja. Esou sinn ech. Kuck, do sëtzt e mat sengem Reaper-T-Shirt, ech gi geckeg, a spillt Valorant. Duerf een dat? Ja, dat war och iergendwéi luschti. Ah, nee, nee, dat ass en Omen-T-Shirt. Nee. Ja. Ech hat den Wëlls du hunn? tatsächlech och un fir ze schaffen haut. Also, den ass lo degradéiert ginn zu engem Schaff-T-Shirt. Hm, propper. Wat propper? Den hues de awer nach un. Ech gesinn deng, ech gesinn wat fir Schnëssers schneits. Match gefunden. Ja Tina, deen hunn ech och haut nach un. Ah du has dee gëschter och schonn un? Nee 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 ech hat den haut un. Wees et net. Icebox. Icebox. Boah, déi hunn ech awer schonn éiweg net méi gespillt. Ah, dat ass erëm Deathmatch, gell? Ah freck! Ah! Mm. Ech hu vergiess de Modus ëmzestellen. Ah, dat heescht mir spillen déi lo mat oder wéi? Jo, ech géing soen, nee. Maache mer lo séier nach eng, ass gutt. Ja, an dono awer raus hi. Jo. Schu schu scha scha scha. Hallo Universum. Ja, Abstauber. Oh mein Gott. Das hat er mich verwirrt. Oh, ech hat déi Map hei ëmmer ganz gären. Huet sech awer schéi kritt se. Ja, déi hu mer scho laang net méi sou am. Déi hat mer mam Robin gespillt, déi Map am Dingens Ja. gespillt. Oder oft. Oh. Ich warte nicht gern. Oh, wéi duster hei. So, eng Schluck Waasser huelen, da geet lass. Kämpft! Schnappt sie euch! Ach Gott. Mee wisou? Ah nee, du bass awer hei de oder? Hä? Nee, nee, nee. Nee, nee. Ass fir sech. Free for all. Well se sou, wéis am Ti, also sou. Hei knapp, knapps geet d'Partie un, treffen ech guer näischt méi, gell? Virdrun 3 Kills hannertenee gemaach. Ah ja. Sécher. Fir d'éischt géint deen ee gekämpft, da kënnt hien vun der Säit abstauben an da, da steet hee virun der Nues. Ah, de Krieger-Demon, Ech sinn och oh. d'ganz Zäit mat der Pistoul ronderëm gelaf. Aua, au, au, So. au. Sou nämlech. Hallo Universum. Hm, das war okay. Das war okay. Okay, Bécken se hat sech tatsächlech lo am an de Laf förmlech gebéckt. Ah, gesäis de. Das ist dat, wat den, wat den Dings sot. Also ech géif éischter soen, nom éischte Schoss däerf een sech bécken. Bist du da? Ich noch keine Kill. Drei erledigt. Oh. Och Mensch. Hm, dat do war och einfach schlecht vu mir. Dat kënne mer dann eng Kéier kuerz vergiessen, dass dat passéiert ass. Ja, nat also dat hat mech jo lo net gewonnert, dass du lo ëm den Eck kënns, gell? Niergendwou Schëss falen, da kënnt heen. Sou. Ja. Da koum en erëm ëm den Eck, lo koum deen aneren och hannendrun. Oh, Tina, du mëss dach Kills. Was sehen sie denn? Schon zwee Kills. Super. Zu spät. Haut war gutt Wieder, awer erëm bal ze waarm fir ze schaffen. Fannen et schéin, dass en dat elo einfach esou gesot huet. Ja. Random. Ich hab grad einen Lauf, du. Ja. Ah, okay, warte mal. Ups. Scusi. Schwach. An de Laf gebéckt huet en sech. Boah, ey. Ja. E Bécken ass näischt. An trotzdem maan ech et ëmmer. Jo, ma jo, sécher. Wat hues du da geduet? Du bass éischte, Mike. Pardon. An dobäi hunn ech, ech mengen mir hunn, also ech mengen ech hunn dech nach guer net gesinn. Ja, Tina, wann du Mike gesäis, dann ass et schonn ze spéit. Ah, Experience. Lo hunn ech dech gesinn. Oh nein, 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 nein! Och Mann. Ech wéilt dat elo scho gär gewannen, muss ech der soen, wéi et ass. Oh Gott, dat do war awer elo bal schif gaangen. Ech hu kee Bock. Super ist tot. Mike, hal wann Schiff op. Nee, dat ass wierklech kacke. Ech man keen ee Kill. Tja, wann ech däin Numm eng Kéier am Killfeed gesinn. Da geet lass hei. Ech man Awer kee op Kill! der rietser, op der Ech gi lénker scho Säit. raus, gell, well ech gi grad wierklech. Okay, ech gi Tina, raus, de okay, Mike, nee. Tina, Nee, de da Mike, bist du mir si grad gläich, richtig mir sinn aggressiv. doch Hallo, gläich et ass gläich fäerdeg! fäerdeg! Du kriss keng Punkten! Dat ass mir scheißegal, wann s de all 5, all Gott! zwou Sekonnen ëmgeschoss gëss an direkt erëm läis, dat ass einfach net witzeg. Mécht einfach kee Spaass. Hat bal gerage-quit. Oh mein Gott! Ass war okay. Freak. Oh komm. Noch fünf Kills. Los. Ich habe 5 Kills, dann ass de Mike fäerdeg. Oh! Ja, dat war, dee war sauber. Ja. Zu spät. Du bist nichts. Amateur. Dat ass och déi Waff. Weess de, de Problem ass, Guardian ass fir dat hei net gemaach. Drei Dann erledigt. huet eng aner. Zeit Ja, okay, hunn ech jo, d'Wendel, a mat där ginn ech jo eens. Oh komm, dat wier nach ee Job ginn. erledigt. Her mit der Kohle. Super, Mike, super. Ech hu kee Bock méi. Ech hunn awer och mat der, Tina, ech hunn awer och mat der Guardian gespillt. Wierklech? Jo, ech hat 18 Kills. Ah, lo geet besser, Tina. Lo maache mer schéin. Maache mer dat do nach eng Kéier. Da ginn ech erëm Overwatch spillen. Tina! Da soen ech Adios, Tina! have fun, ech si weg. Ech hunn deen T-Shirt fir 35 Euro op Ebay gesat, gell? Fir ze steeë, gell? Schreift ee mir, Hallo, 35 Euro? Fragezeichen. Ech, Jo, dat steet drop. Match gefunden. A wa keen anere méi bitt, dann hues de en fir 35 Euro. Wat ass mat meng Rou? Oh, Wéi vill hues d'Kaffismaschinn da dra gestallt? Moment. Kaffismaschinn? Ech meng Startgebot bei 60 an Sofortkauf 250. Sofortkauf 250? Ja. Huet déi dann nei kascht? 250? Oh! Mee et ass vill Kaffi dobäi. An se steet dran, esou also et sinn, also se ass scho fortgaf fir dee Präis gebraucht. Futurama kritt nei Episoden, ass dat net schéin? Super, lo sinn ech awer hell ewech. Jo, ech hunn Futurama ëmmer besser fonnt wéi d'Simpsons. Ech hu béides net gekuckt. Jo, ech och net. Hunn och grad sou. Béides einfach net gären. Zemol okay. Simpsons. Simpsons hunn ech ganz schlëmm ëmmer. Ech fannen et schéin dem Kéiser kënne seng Gesiichtsausdréck ze kucken. Oh freck. Sech e Krommen. Ja, dat ass wouer. Hallo 35 Euro. Bist du dafir Spast ey. Was letzt op Paräis. Jo wierklech. Wat soll déi Fro iwwerhaapt? Wat soll dat? Jo da stee drop! Mike, ech giff, giff striewe man erëm d'nämmlecht giff man wéi, wéi gëscht. Ech ginn eng hallef Stonn virun där an d'Bett a liesen. Dat hu. Okay. Muss dat man, wat hält dech op? Eigentlech näischt, ne? Weess du, ech hunn net mat dir geschwat, gell? Ah. Dat ass och richteg. Huet lo drop gesteet, oder wéi? Huet een drop gesteet, jo. Gesäis net ween. Na, ech mengen net. Ech mengen net. Ach so, ja, stimmt. Ja, Merd. Voll doof, ey. Entschuldigung. Hab ich gar nicht gesehen, Junge. Er ist ein bisschen ein Otto geworden. Ah, wei. Tina, du musst dech méi oft opreegen. Dach. Nee, ech hunn einfach nëmmen eng Tatsaach aus. Dee Sound hei am Hannergrond, dat kënnt och In the Air Tonight vum Phil Collins sinn. Ja, dat ass wouer. I can feel it coming in the air tonight Oh Lord. Oh Lord. Ech hu mech grad wierklech drun erënnert. Ech hat kuerz d'Browsere gekuckt, ob net iergendwou e Lidd leeft oder sou. Ech halen eleng mat deem komeschen hei op. Deem krommen. Ech stinn hei, géi weg. Ah, kommen hei, se kommen hei. Oh, ech sinn ugehit. Nee, se kommen net nëmmen do, se kommen och duerch d'Mëtt. Oh, een hunn ech mer hunn ech wech gesnackt. Midde. Also op A sinn dann nach op d'mannst zwee. Ja, si just nach zwee. Ah, das ass mega low. Letzter lebender Verbündeter. Tja. Ich hab da so ein Gefühl. Spike platziert. Nein! Aim war lo net ganz on point, wann ech dat mol sou soen dierf. Sach jetzt gar nix. Äh, nee, ech brauch kee Schëld, ech brauch just eng Ghost. Ciao. Déi war nämlech verluer. Ech hun och elo mol déi Ghost. Ass si gutt, jo? Ech man déi lo einfach mol mat der Classic. Jo, ech fannt d'Ghost zimmlech gutt. Oh nee, wat man ech dann? Schnapp sie dir. Mat hei an Stab. Kënnt keen op A. Komm da duerch d'Mëtt. Do ass mol een duerch d'Mëtt komm. Se sinn alleguerte bei B. Ech hu voll veraimt. Ech hunn ech hunn Dot guer net gesinn. Wat war elo lass? Markiert. Ja. Erwischt. Spike platziert. Letzter lebender Verbündeter. Oh ja, super. Die Schatten bewegen sich. Ja, mega. Mega Deckung dat do. Nice try. Oh, de Lewis Hamiltron huet mech erschoss. Jetzt verstehe ich, wie lästig meine Heilung sein kann. Nee, Moment. Lewis, Lewis Hamiltoron. Torn. Dat ass witzeg. Sou, dat heescht, lo misst ech am Fong mat der Spectre spillen. Dat... Nee, lo misst eigentlech kënne Wendel kafen. Ja, hunn ech. Tötet meine Kopie. Ja, für die zwee eenzeg Seet. Schnapp sie dir. Geht nicht. Mengs du déi iwwerhaapt Kills gemaach hunn? Aua. Oh, Scheisse. Ui, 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 ui. Zumindest mat der Granat. Uewen, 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 uewen. Kuck dach net no do. Spike platziert. Letzter lebender Verbündeter. Ein Gegner übrig. Sie bitte warten. Schein. Knapp. Dafür habe ich trainiert. Ja, dat war gutt. Verdammt, Sage, du erledigst ja alles. Warum sind wir anderen überhaupt hier? So, Tom, kucks du tëscht all Ronn op den Handy? Ja, tatsächlech, ne? Dat ka mol sinn, jo. Wéi mécht een hei Spray? T. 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 Langweilig. Wéi langweileg. So V. Geht nicht. An der Mëtt ass erëm een. Ja, op A. Also ich würd besser abhauen. Granate! Ja, Killjoy, ja, nee, du. Ein Kill in Farbe. Puh. Tschüss. Oh nee, schon nach zwei Hitpoints. War schon awer menger Echo ronn wéinst ee Kill gemaach. Das ist okay. Ihr seid hilflos. Spike in A. Äh. Was geschieht? Was sondéiert deen? War das beim KO, Lars? Ein Gegner übrig. Meine Ah. Ult ist Das bereit. äh, gedingst. Ja, okay, kann ich nicht. Zeit für eine Pause. Coole Sache. Ich muss mal sein, Ich äh, finde sie, ich töte sie. sein So einfach ist Farbenkreuz das. gespeichert. Dat gringt. Dat gefällt mir besser. Dat vum, vum Toxic, dat trou dech net virdrun. Also virdrun war eng Situatioun, ech hunn et guer net gesinn. Ja, op alle Fall dat normaalt, dat wäisst, dat ass am, am beschassensten. Ja. Fan am méi cool. Ah jo, blenden. Lasst ihnen keine Chance. Lenke ab. Boah, shit, man. Okay. Komm op A. Geht nicht. Oh, wéi domm. Da man ech eis eng Niwwelmauer an ech stinn nieft dem Niwwel. Ech si sou bekackt. Bereit fürs Höllenfeuer? Oh, fuck. Wat ass dann? Bereite Portal vor. Wieso? Soll ech e retzen? Ech weess et. Wo, wann der do no ass? Kanns du mech hannert der retzen? Ech hunn dech verstanen, soll ech ee repsen? Bass. Dat ass de Case. Iwwerlee net esou laang, dat sinn ech. Du bist noch nicht fertig. Spike platziert. Si sinn op A plazéieren. Ja, nee op B. Äh, B. Ein Gegner übrig. Schicke falschen Teleport. Meine Ult ist bereit. Schön. Netter Versuch, ihr Idioten. Op jidde Fall domadder meng Waff gerett. So, deng, äh, deng Bëld ass awer nach schéin däischter, he? Nochmal in den Kampf. Ich bin nicht Hä? müde. Nee. Ihr etwa? Meng? Mhm. Ech gesinn. Also wann s de Kapp esou an d'Kamera häls, da gesäit een et. Tina, et ass vill ze däischter, do erkennt een iwwerhaapt näischt. Sou, lo lenkt mech net of hei. Däin Handy lenkt dech grad of, net ech. Nee, ech hu meng Bëlz gekuckt, ob se wierklech schwaarz ass. Schnapp sie dir. Hm. Komm, meng stécht mat. Ja, ech meng kann de Sage B. stécht mat. De Sage op jidde Fall. Ja, das ass Ja, d'Mauer beandrockend, dass du gesat. déi, Ja. Mauer gesat. Ginn op B. déi Nimm schon all besser kenns wéi ech. Sie haben einen Draht gefunden. Nee, dat ass well ech Sage ëmmer spillen. Ah, chilleg, Meine Kamera Mike. wurde zerstört. Lo oppassen, dass se lo net erëm riwwer rotéieren. Ne? Ka sinn, dass se lo erëm riwwer rotéieren. Ja. Ja. Jetzt geht die Party ab. Noch 30 Sekunden. Ach, fuck. Ah, fuck! Shit. Ein Gegner übrig. Oh, wéi ass dat passéiert? Das war knapp. Vergesst nicht, eure Fingerabdrücke abzuwischen. Das gehört sich so an einem Tatort. Ich hab Geld, wenn ihr was braucht. Okay, du häss der och kéinte kafe loossen. Ah, dat ass egal, dann ass et nächst Ronn. Du hues och vill Kills gemaach, wéi kanns du da lo kee Geld méi hunn? Scottage, salut, spillt der elo nach eng Ronn no déier? Wann jo, wär ech nächst derbäi. Yes, dono wäerte mer wahrscheinlech nach eng spillen. Bass scho bei mir um Discord? Kommen op jiddefalls erëm duerch d'Mëtt. Also ich Op würd A. besser abhauen. Granate! Also Ah, een fuck. ass op jiddefalls an der Mëtt. Ass do duer? Ah, ech mengen net. Oh nee, ech ech wier net dran. Shit! Drei Spieler gehindert. Ah. Ah, okay, okay, okay. Ah, lo maan ech och d'Verbindung. Letzter lebender Verbündeter. Shit. Ass net ëmmer sou einfach mat deenen. Äh... Username. Spike platziert. Ups. Yes, sir. Oh, ass jo am leschten. Uh, dat do, uh, dat do geet ee makellos. Ja. Wenn ich ihren Standort aufdecke, lenkt sie das normalerweise ab. Nutzt das aus. Äh. Merci Tina. Gär geschieht. Zeig de Maas. Frag ich japanisch. Ich muss was in die Luft jagen. Ist gut, dass wir das enke festgehalten hun. Mhm. Lauf, kleiner Knallkopf. Ah, ech mengen dës gëtt keng Keen duerch. Granate! Iergendwéi ass déi Positioun, déi ech do hunn, wierklech blöd. Ech spillen net gutt op där Positioun do. Ech man egal wat. Ihr seid hilflos! Ech wëll awer elo net, wëll, wëll vläit herno den aneren op A goen. Wëll vläit herno den aneren op A goen. Oh. Jo, ech kann och op A kommen, ne, mir ass dat egal. Oh, wéi kann eng elo eng Kéier B decken. Wanns du erop gees, lénks stung e Sage virun. Ah, ass dat, lieft dat nach? Nee, et läit do. Nee, et lieft nach. Dat lung, do lung Ah, nee, ech. dat war, okay. Ah, da, okay. Ah, do lungs du, entschëllegt. Tanzen davon und dann sterben sie. Aua! Ah, komm, ech ginn op A dann. Ja, lo kaf et scho wonner, ech ass pass. Nee, ech hu mer eng Guardian kaaft. Dat ass okay. Dann och op A. Ech weess och net firwat ech déi ganz Zäit op A gaange sinn. Ech sinn op B vill besser. Hei, hei eriwwer decken geet vill besser. Ech fanne B och iergendwéi méi hübsch. Scheuchen wir sie auf! Dat ass och wichteg. Also dat hei mat deene blöde Këschten do an der Mëtt. Blöd. Lauf, kleiner Knallkopf! Ech mengen se kommen awer a. Jo, mee da kann ech vun hanne rotéieren. Dat, domat fillen ech mech méi wuel. Ja, ja, se kommen a. Kopfschuss hier. Gegner bei A gesichtet. Gegner bei A gesichtet. Spike in A. Ein Gegner übrig. Ah ja, zwee Kills gemacht. Dräi souguer. Nee, zwee. Da ass uewen erop, da ass erop. D'Ramp erop. Granate! Wer hat Snacks dabei? Yes, Sir. Wie wird es wohl diesmal? Wie wëll eng Sind schon Guardian? irgendwelche Muster aufgetaucht? Wie wëll wat? Wëlls du eng Guardian? Äh, jo, ech brauch eng Guardian. Äh, soss gëff den Tina se. Ech ka mer och selwer eng kafen. Wann s du mir elo eng Waff keefs, Tina, dann, äh, obwuel, nee, dat ass egal. Nee, dat ass egal. Du hues net genuch Oh, de Mike huet mech och scho rëm iwwerholl mat de Kills. Ech war déi ganz Zäit Äh, éischten. mat den. Hues mer elo näischt Nee, kaf? nee, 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 ech war och laang éi-, ech war Nee, du hues mer déi näischt éischt kaf. Merci. 4 Ronne war ech éischten Ah, oder dach, sou. hei hues du mer kaf. Du hues och just Ëmmer een Assist antworten. méi. Ja, de Mike, Ech hu lo, keng ech hu lo Ahnung. kaf an hätt guer misse kafen. Ja, ist okay. Granate! Äh, komm mat, Hëllchen. Ja, ja, ja. Ja. Vorsichtig. Zwee Stéck stinn se do. Mol wou ech gesinn hunn. Oh, an da vu riets! Ah, du Schwanzkapp. Spike in B. Letzter lebender Verbündeter. Ah, schade. Dat kéint schéi ginn. Dee muss elo Gummi ginn. Ech muss awer gläich d'Luucht heibannen umaachen. Dat ass awer e bëssen däischter. Spike platziert. Mouflon. Ah ja. Hie léisst schéin Zäit, he? Ein Gegner übrig. Oh ma ja. Klappt. Zeit für einen Sprung. Naja, okay. Dach, dat geet nach duer. Nee, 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 nee. Ech mengen net. Oh, war just. Hm. Augenblick bitte. Ich muss erst aufladen. D'Case war richteg. Äh, Krieg ich ein bisschen huet elo Bäume richteg oder jemand gespuert. kaufen? Déi war elo richteg involvéiert. Also. Ech meng mir mussen eng Dings man, oder? Oh, hopp, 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 ja. Man eng Dings. Na, ech man eng Sheriff, komm. Ass er fäerdeg awer erst. Ja. Ja. Das Problem. Hey, wieso bist du méi schnell wéi ech? Well ech d'Messer hunn. Easy. Also ich würd besser abhauen. Oh, wéi oft huet dat da seng Ult? Oh ma féck dech mat denger Jofslenk mat denger Ult. Du bist erledigt. Vorsicht! Oh, Spike oh, platziert. wo steht? Ech hu kee Bock haut. Haut ass wierklech scheiss. Letzter lebender Verbündeter. Okay, bei mir huet sech einfach grad kuerz d'Tastatur verabschied. Dat ass schlecht. Meine Ult ist bereit. Sinn awer elo och wéinst erëm Éischter. Letzte Runde vor dem Wechsel. Gebt euer Geld jetzt aus. In der Hölle gibt es keine Banken. Ich brauche das. Sypha, Syphals? Nope, kann ich mir net leeschten. Danke. Ui, danke Anke. Mhm. Schnapp sie dir. Mike. Mhm. Du hast gerade Och, Just Chat. Mann. Ah. Ähm, an der Mëtt ass mam Sage gelaf. Sinn se alleguerten hei? Well das kéim jo op B. Spike ass hei. Spike in A. Ein Gegner übrig. Oh fuck. Ihr werdet meine Verbündeten nicht töten. Ein Gegner übrig. Oh, do ass jo nach een. Ah, hatt huet ee geratzt, mengen ech, oder? Ja. Ziel erledigt. Schéin. Seitenwechsel. Gemeinsam werden wir sie unter ihren Vergehen begraben. Case fällst Ghost. Komm mal deng. Danke. Und dann Was ist denn Y. der Ghost so super? Dréck Y. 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 Wéi war das denn? Hä? Nee, net mat denger geet net. Rop, rop, rof, rof, längs, riets, längs, riets. A, B. Schéin. A, B. Challenge. Nee, ech mech grad gefrot, wat een der Ghost do, also jiddereen huet déi jo am Ufank, mee firwat? Jo, ech fann se, ech fann se soss gutt. Also ech treffe gutt domat. Brechen wir auf! Jo, se ass méi genau wéi déi aner an mécht villäit manner Damage op no, awer. Ja, okay. Hey yo, ui. Try Case. Ha, gesäis dat ass mat der gudder, mat der gudder Ghost. Mam Skin geet direkt besser. Ja. Platziert den Spike. Den Spike platziert. Brauche Heilung. Ja, da komm mal hin. Für dich. Ja, ech hätt den, den, äh, am Fong kéinten den Spike an den Shield setzen. Lieft nach een? Ech mengen, dee geet sech retten. Zeit für einen Sprung. Vläit och net. Dat ass ugedischt. Wieso soll en? Mat just mat mat der éischter Ronn, wat soll e save goen? Vorsicht. Boah, du. Ah nee, et huet. Erwischt. Oh, Dat ass awer ferm do huet ugedischt. awer wéi gedoen. Schicke Ja, falschen dat do war wierklech. Äh... Dat war wierklech schwaach, dat do. Ui, ech hunn der Kamera gesicht. Würde endet niemals. Komm spueren dës Ronn nach Suen, ech spillen mat der Spectre. Jo solle mer jo sou man. Samol! Wieso ass säin Spray trotzdem ënnert mengem, och wann säin dono koum? Los doch, auf geht's! Hm. Alles komesch. Mhm. Meine Augen sind erblind. Lade nach. Ich habe den Spike verloren. Ich habe den Spike aufgenommen. Du hues en net verluer, du hues en einfach fale gelooss. Wow. Ah! Ich hätte 104 gi, Mann. Platziert. Oh nee, ah, ich hab mein Griff nach eh liewen. Ja. Hier. Für dich. Danke. Schéi kritt. Sucht meine Schatten, sie werden euch verbergen. Haut ass iergendwéi net esou. Ey, haut ass net esou. Ja, Haut ass net esou. Also, wou ginn ech dann hin? Obwohl, et kéint zwar een duerch d'Mëtt goen, ne? Fir vun hanne laanscht. Ech ginn. Ja, ech war net. Oi. Vorsicht! Jemand ist bei A. Markiert. Oh Merd! Ech hunn dem Niveau virdru gesat. Erwischt. Kamera ausgeschaltet. Lo, looss mech hei net eleng stierwen, wann ech. Ein Gegner übrig. Letzter lebender Verbündeter. An der Mëtt Spike duerch. in A. Ah, pass op elo net dass en en huet dech. Äh... Barriere erschaffen. Ich habe den Spike. Ja lo séier, da lo séier. Wann s dat do wëlls maachen, dann oh, dat do geet net duer. Dat do. Mm. Dann hau rein du. Ja, ist im Gang, mierks net wéi ech Noch um Gang 30 sinn. Sekunden. Ech laf doch schon. Awer hee wär, hee wäert och elo, hee wäert och elo Vollgas dohinner rennen, ne? Ja, vläit bësse méi schnell. Ja, méi schnell geet net. Nee, nee, hee wäert vläit méi schnell dohinner lafen, sou mengen ech dat. Oh, du bass net genuch an Deckung. Noch 10 Sekunden. Ja, do an den Eck, do an den Eck, do an den Eck. Weiter. Ja, ech géing net esou aimen, well du verléiers ze vill um Siichtfeld. Spannung. Kënnt lénks. Ah. Wieso, wo sinn da Spiel? Wou solls de da soss sinn? Op der anerer Säit. Wat fir eng aner Säit? Do wou s net op de Spike gesäis. Zielt auf ihre Schwachpunkte. Wenn ein Glied bricht, wird der Rest folgen. Egal, ech probéiert. D'Idee u sech war jo och gutt. Mhm. Häss just nach missen ee Kill weiderman, da wier ok Ja. gewiescht. Sou, ech hunn nach ëmmer eng positiv KD. Kämpft! Es missen éischter en Headshot ginn. Markiert. Hier. Granate! Bumm! Planten. Tina, wann s de bei mech gläich, oder ech komme bei dech fir fir hin. Spike platziert. Meine Ult ist bereit. Hier. Keine La Jetzt geht die Party ab! Ich heile dich. Schein, Tina. Letzter lebender Verbündeter. Ihr werdet meine Verbündeten ah, nicht töten. Dat geet duer. Tja. Hm. So, dat war doch mat menger positiver KD. Muss das, das Ronn wirklich iwwerliewen, well soss. Five. Ech fannen, et kéint ee mol erëm grillen. Ja, da mar. Für Explosionen. Du bass wierklech esou random, dat gëtt et net. Also ech menge Tina, méi random Grillen Mënsch wéi dech gëtt et geet net. bei mir leider ganz schlecht ausser mam Elektrogrill an dat ass awer elo wierklech net grillen. Hier. Hier. Granate! Soll ech eis Deckung ginn? Bëssen Niwwel viran. Jo, fir en hallem Uewen an d'Fënster wier gutt. An der Mëtt ass nach een, deen ass awer ugeditscht. Wo ass de Spike? Okay. Ech spicke. Bam, bam. Scheiß Aim, scheiß Aim, richtig beschaffenen Aim. Ein Gegner übrig. Letzter lebender Verbündeter. Okay. Oh, okay. Oh, Gott sei Dank. Has du net sou deng Waff lechkes Ja, ja, mee do sinn ech getrëppelt. Okay. An ech hunn se duerno einfach net méi opgefaang. Muss awer och soen, ech hat do net domat gerechent, dat ech einfach géif eng Waff verléieren, ne. Also dat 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 iwwerhaapt méiglech ass. Ech hat gemengt, déi géif ech trotz sou oder sou mat an déi nächst Ronn huelen. Se stounge virdrun zu zwee Stéck an der Mëtt. Ich habe den Spike verloren. Mhm. Wieso hunn ech de Spike dann elo? Bereit fürs Höllenfeuer? Jemand ist Mitte. Schnapp sie dir. Hier. Ass ee bei Iech um Punkt? Granate! Komm planten. Ass um Wee. Ass keen. Platziert den Spike. Spike platziert. Geht in Deckung! Mm. Stirb. Du bist noch nicht fertig. Ah, merci. Was habe ich verpasst? Fuck, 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 fuck. Ihr seid hilflos. Ein Gegner übrig. Letzter Oh, ich katze gleich am Strahl, ey! So. Dem seng behënnert Granat! Ich habe die vollständige Vernichtung überlebt. Sie werde ich auch überleben. So. Brauch een eppes? Nee? Okay. Ech sinn den Tom, ech hu Geld, brauch een eppes? Okay, da net duerfir Oh, eng Vandal, entschëllegt. Nee, fir eng Guardian géif et awer duergoen. Ja, déi wëll ech Oh, awer. just, awer just. Gemeinsam. Geschweinsam. Wie geet duerch d'Mëtt? Hier. Meine Augen sind erblindet. Schnapp sie dir. Niemand ist Mitte. Was? Na, wo verstecken sich denn alle? Okay. Das ist Irwin. Also Ah, ich sinn. würde besser abhauen. Oh nee, do kommen ech méi raus. Ech kommen net méi aus dem Kill Killjoy sengem senger Ult eraus. Ah, egal. Gegner bei B gesehen. Oh. Wie vun hannen. Ein Gegner übrig. Meine Ult ist bereit. Das glaube ich. Schöne Sache, Harry. Wie kann es sein, dass alle So muss Versager das. im gleichen Team gelandet sind? Ich brauche Beute. Danke. Danke. Nojee. Überwältigt sie weiter. Ich erledige das. Die Schatten bewegen sich. Mehrere Gegner bei B. Dat weess ech lo net, wéi ech dat do fannen, ne? Also uewen an d'Fënster hat ech besser fonnt. Oh fuck. Okay, scheiß drop. Uewen. Ja okay, uewen an der Fënster wier besser gewiescht, dat ass richteg. Pass op Mike, do war een iergendwou. Deen ass nämlech erschoss ginn, ech weess net vu weem. Ech rushen duerch op A. Gees du riwwer? Einfach eng Mauer sou. Letzter lebender Verbündeter. Spike platziert. Schön. Hüfte. Granate! Jetzt geht die Party ab! Aua. Jo, vun der zweet ech an d'Zaang huelen, ne? Wir wissen mehr als vorhin. Muss de halt séier man. A séier ass selte präzis. Nach zwou Ronne gewannen. Gegner in der Nähe. So, da maan ech lo anescht besser an ech niwwelen d'Fënster. Mhm. Ech probéieren eppes. Ob dat sënnvoll ass, ech probéieren. Deckung unterwegs. Lade nach. Granate! Erwischt. Kamera ausgeschaltet. Lauf, kleiner Knallkopf. Fuck, ech hat d'Fënster, et war guer net d'Fënster, déi ech ageniwwelt hunn. Et war bannen. Scheiss. Spike platziert. Bereit fürs Höllenfeuer? Uewe steet nach een, na sou gedeetscht. Vorsichtig. Vorsicht. Fuck. Wie markéiert een? Letzter lebender Verbündeter. Ah, mat der Äh, op der Map. Ah, mat der Spectre op déi Distanz, Mann. Gegner übrig. Dich wohl. Oh! Ja, hie wëll hie siche kommen. Knapp. Vergiss nicht. Schein. Schein, schein. GG, GG in den Chat. GG. Ah, dat ass och e coolen Character. Ich habe ihre Verzweiflung Seng gesehen. Kamera, déi e Nutzen ka wir sie. geheien. Krieg ich ein bisschen Beute? Danke. Mm. So, das kann probieren, elo d'Kamera ze treffen. Äh, d'Fënster ze treffen. Wéi sinn ech dann un 22 Kills komm? Oh, Sichi. Lade nach. Unterwegs. Schwéier ze erkennen. Vorsicht! Lauf, deiner Knallkopf. Dat war schon net wierklech fënster. Wat ass dat do? Ech bräicht Heal, Tine. Lade nach. Lade den Spike platziert. Merci. Hab einen. Du hast gut gekämpft. Kënnt ee vun hannen. Oh fuck, da kommen zu zwee erop op de Balcon. Erwischt. Also ich würde besser abhauen. Ein Gegner übrig. Schein. Sie waren nicht gut. Angreifer gewinnen. Kämpft nicht nochmal gegen uns. So, maja, ähm. Sie dürfen, sie dürfen. Dat war gutt. Sophia, ma dat ass net déi Ronn. Dat ass net esou, dat ass net esou déi, ne? Nee, ech hu wierklech net ganz vill, also. Dat ass egal, awer ech weess och net, et huet sech fir mech och net wéi eng, wéi eng positiv KD fir mech ugefillt. Ah, nach zwee Level, da sinn ech, kann ech Ranking man. Oh, wat hunn ech denn do fir e léift Profilbild? Kuck mol, de Greiferkönig. Kuck, hunn ech eng Kaz erausgezunn. Dee wëll ech. Ei. Dee wëll ech. Süß. Süße Katzenbabys. Oh! Ja, do ass en. Geet dat nach net, dass heen selwer erof kann? Ech hat geduet, ech hätt en. Äh, so. Renkkopf. Moien. Hello. Moin, moin. Salut. Test mol eng Kéier, ob s du selwer an de Stammtisch kanns, well ech mengen, ech hat där d'Fräigab gi fir hei an deen kënnen eranzekommen. Ech mengen net, a well et ass och e Schlass bei mär do. Bei mir ass dat och gemoolt. Ah sou, ok. Moment eng Kéier, ech gi mol eng Kéier erof. Sou. Nee. Gesäit schlecht aus. Ok, dann Nee, geet net. Rolle, Stamm. Bon. Oh, muss ich dat dann no kucken. Ich hätt gedacht, ich hätt dat awer esou agestallt, dass dat misst goen. Case bierts du? Aua. Ja. Match gefunden. Ja sécher. Oh nee. Bescht Map. Net. Sou, a komm mir spillen eng Kéier Omen. Mech de Robin un. Kuck, de Robby spillt guer näischt grad. Kéint jo endlech matspillen. Den hat, den hat den Owend Black Ops 3 gespillt. Black Ops 3? Ja. Hm. Mhm. Nie gespillt. Es war nach an der Zäit, wou ech bei COD eraus war. Dat war dat, wou dat Thema Boots on the Ground koum. Ah, okay. Charaktere just nach duerch d'Géigend geflu sinn. Dat war no, dat war virun World at War, World at War, nee, net World at War. World War II. Genau, genau. Ah, ja, Dat war genau. virdrun, ne? Rex, Ja. ich habe ein Album gefunden, das du dir unbedingt anhören musst. Willst du nach der Mission vorbeikommen? Also, wenn wir überleben, meine ich. Black Ops 4 hat mer besser gefall. Follow me! Aha. Ech hunn och scho geduet, dat war genau déi Map hei. Gesäis de, sou hues de awer schéin Erënnerungen un d'Map hei. Ja, dee gudde Mann, deen huet et an de Video gepackt. De gudde Jong. De gudde Jong. War e Fransous, ne? Oder ass nach ëmmer e Also Fransous? den Accent, ech mengen. Ma hien hat jo eng Kéier Aha. Franséisch geschwat. Ja. Ah ja, richteg. Ech wollt lo soen, kéint och Kanadier sinn, déi hunn awer normalerweis am Engleschen net sou vill Accent. Ech mengen, déi kënne relativ gutt Englesch, Kee wëll no hanne Franco-Kanadier. kuckt hei, ne? Kee wëll no hanne kucke wëll hei. Du kucks dach ëmmer no hannen. Ja, ech muss elo, mee Ass eigentlech wier méi Oh! méi sënnvoll, Dat war mega wann domm. ech bei iech wier. Keine Ladungen mehr. Wär méi sënnvoll, wann ech Ech gi bei mol direkt planten. Ech sinn down. Vun hannen. Hä, wéi mécht een dat mam. Letzter lebender Oh mein Gott. Verbündeter. Oh, sécher! Oh, et waren der nach 3. Fuck. Alt wéinst geplant. Alt wéinst geplant. Ech weess nach um Ufank wou ech gestreamt hunn, do hunn ech am Stream nach gefëmmt. Deegelass. Ja. Sot de, den, den David, dee sot dunn eng Kéier, also wann ech engem wëll nokucke beim Fëmmen, ne, brauch ech kee Stream ze kucken. Ne, wou Recht huet. Ja. Geschützturm steht. Gi och Leit, déi iessen net gären am Stream. Géif ech och net man. Wisou? Keng Ahnung, mir hei net gären Yamani beim Iessen nokucken. Oh, sou en Just Chatting, wou s de eppes Klengegkeet dobäi ëss, ass awer ok. Ech man dat awer normalerweis och net. Ass éischter d'Ausnam. Platziere Turm. Wat lass? Vun hanne kommen der zwee Stéck. Ja, schwéier hei och gelaf. Spike platziert. Geschützturm zerstört. Granate! Oh na, das schon du wirst das, Tom. Trainer ass hei bei mir. Ein Gegner übrig. Ass net mol op mech, gell? Schéin. An ech konnt mer eng Spectre äh, klauen. Mensch. Oh, eng schéin Nautik. Na, die sind So, stur, na ja, aber ronn sie muss awer werden eng brechen. kuerz op d'Toilette. Du fällt der jo fréi an der Ronn an. Yes. Ja, well ech lo muss halt. An dee muss, da muss een Kéis, halt. kuck mol. Kéis, kuck. Wow! Schéin, he? Déi Ja. gehéiert dem Géigner. Ah, okay, ech wollt dech grad froen, wéi vill Suen s de grad fir Alarmbot macht sie fertig. Ja, so Skins deng, ausginn deng, hues. déi, déi Skin, wou s du virdrun has mat der, mat, mam Draach, deen ass Pupeg. Stehle die Sicht. Oh, dat ass dem Robin säi Lieblingsskin. Ja, ech hunn en ze oft gesinn fir e gutt ze fannen, muss ech soen. Ech fannen e bësse pupeg. Ja, ech fannen et sinn awer och besserer do, muss ech awer och soen. Ech hu mer, ech hu mer haut d'Nues verbrannt, also vun der Sonn. Oh fuck, oh wéi domm, ech si sou domm. Spike in A. Boah, da mech kritt zerwandelt. Letzter lebender Verbündeter. Fuck, ja, dat war. Sehr gut, ja, sehr gut. War, hm, Du ja. ja. enker genau sou. Dat war mega domm. Ass gutt, dass ech mir jo keng Wendel kafe virdrun. Ja, ech hu mer eng kaaft. So. Soll mer nach eng Kéier déi Säit maachen oder soll mer eng Kéier eriwwer op B? Nee, ech Okay, loossen wir Toxic lo alleng hannen. Ech wëll dat net méi. Stoung direkt een do, oder? Wéi? Nee, nee. Nee, das geht Nee, komm ënne gelaf. Ech hat, Ja, ech kannst war, du meng wollt grad mäin Waff Niwwel bitte setzen. loossen? Wisou och ëmmer. Wat? Kanns du meng Waff bitte a Rou loossen? Nee, ech fand, nee, fand déi wierklech bësch. Also, nee. Wat? Tina, si späizt Feier? Oh Gott. Nach méi push. Oh, ma féck dech! Ech wollt der lo Niwwel virun d'Dier setzen, du Einer weniger. Lade nach. fantastesch Fra. Meine Ult ist bereit. Dat do mëss de mer net nach eng Kéier. Deen Trick mëss de net nach eng Kéier. Ah, dat war well ech seng Waff virdru geholl hat. Dat war seng. Nee, dat ka jo net sinn. What the fuck? Letzter lebender Verbündeter. Geblennt. Ein Gegner übrig. Déin dat doen, oh mäi Gott. Ja Tina, an du, dat ass wéinst dem Skin. Dat war richteg staark gespillt dat doen. Dankeschön, dankeschön. Dat do geet nëmmen eemol am, am Dag. Ah. Ja, dat war den Draach, deen huet em Kraaft. Den Draach gëtt mer Kraaft. Glaube an das Herz der. Des Drachen. Ja. Komm, ech traue mech awer eng Kéier mat op F. Wëlls de se eng Kéier, Tina? Nee, nee, ech fann déi al weg. Kanns den awer, kanns dein Draach awer och gern eng Kéier upaken. Eng Kéier de Kapp heben oder sou. Ah, ja, okay. Pass op, d'Reyna kënnt bestëmmt erëm vu lénks. Bestëmmt erëm dat nämmlecht. An den Universal Studios ginn d'Leit, déi mat hirem Draach dobausse ronderëm lafen. Also Dinosaurier, entschëllegt. En Diddelsaurier. En Diddelsaurier, ja. Dat scho wéi eppes wat ginn ass. Oh jo, da mécht mir do en Headshot an der Fënster. Sou, déi gëtt kengem méi en Headshot. Oh nee! An et Awer och een Headshot oh, Wisou schéissen ech dann och op dat Déngen? Leeft riit aus! Ein Gegner übrig. Nach ee mengen ech hei vun ärer lénkser Säit. Ne? Ah ne. Do do ënner riets. Iergendwou ass nach een, ech weess net vu wou. Schéin dat do. Oh Gott, lo hunn ech och nach esou Schon nach rauskomm. Letzter lebender Verbündeter. Nee! Oh, mies, mies, mies. Hallo Robin. Knapp. Den, den allerbeschte Robin. Ech mengen deen huet sech einfach duerch d'Mauer geklickt. Ja, dat geet. Ah, wéi ech, wéi ech dat lo verschenkt hat. Esou, bon. Muss ech halt mat der Sheriff spillen. Eent 5, cool. Ech kann och eppes kafen, ne? Tina, ech och. Nee, dat ass gutt. Okay. Déi ass räif. Muss och mol si, gell? Ech wëll net op. Mat dengem Dreck. Tina, du leefs geféierlech viru mer. Pass op, hannert der, hannert der, déi Dier. Ah mäi Gott. Geschützturm steht. Spike platziert. Granate! Stellt euch eurer Angst! Ach, gëtt nei vun hannen, also wou ech gestuerwe sinn. Ja, mega. Ah, ma fick dech! A seng schäiss Ult. Ja, okay. Not cool man, that was not cool man. Ich spüre die Anstrengung. Ignoriere es, Omen. Soll mer dës Kéier mol eng Kéier déi aner Säit probéieren? Ja, ech mengen, ja, ech mengen, et ass besser. Ah ja gutt, lo ass natierlech net méi zu um eppes ze kafen, naja. Du Schwéngsert do. Nee, se frou, dass wann näischt kaaft hues, dat wieren ewechgeheiten Sue gewiescht. Robin spillt Sons of the Forest. Oh, jo. Ah, kann ech. Do si puer Updates elo erauskomm, wéilt ech och mol gär weiderspillen. Lauf, kleiner Knallkopf. Ah, ech äh, gi mol hei um si herum. Vun hanne kënnt een. Wisou? Mmh, war nach een, dat hat ech net gecheckt. Nehme ihm die Sicht. Oh, vun iwwerall. Letzter lebender Oh, ja, Verbündeter. ech mierken. Ech merks. Ein Gegner übrig. Countdown läuft. Das war, uh. Dat war zwar Kingdom am Réck erop d'Trap erop ze rennen, ne? Do, also, Mhm. Wie wird es wohl diesmal? Sind schon schon doch nicht irgendwelche schwer. Monster aufgetaucht? Ah, dat geet doch op dëser Säit nach besser. Schon schon erëm Ult. Zweemol Ult an der éischter. Mike, du bass iwwregens nach ëmmer. Ja, ech muss Die aus dem eins. Spill hei. Oh. Ech wëll et just gesot, ech wëll der just hëllefen. Du, du bass Tina. Mod, du kanns dat och maachen. Ja. Ech verstinn näischt vun Twitch. Ass jo gutt, dass bei mir Mod bass. Jo. Hä? Mech ja net. Jetzt geht die Party ab. Die Schatten bewegen sich. Platziere Wer Druck. ist der Nächste? Oh, hannert eis. Ungeziefer. No wife, no kids. Da ass schéin Numm. Erwischt. Oh, ja, neen! Gegner bei B gesichtet. Nehme ihm die Sicht. Letzter lebender Nee, dat kritt Verbündeter. er mech. Peter kann den éischter blenden. Hannert ass nach ee, pass op. Kënnt vun donnen normalerweis, ja. Boah, dat gëtt et dann net! Oh! Ech si kee Mod. Bass net? Gemeinsam Nee. Werden wir sie unter ihren Neuen Vergehen Account, begraben. weiß aber nicht. Tja, gesäis de. Na, hues scho rem e Passwuert verluer, äh, vergiess. Dat ass d'Mamm wou d'Passwierder ëmmer vergësst. Ja, der vivill, äh, vivill, ähm, ech weess net méi wou et war, du has nach e puer Accounts. Ech? Ja. Jo, ech hunn iwwerall e puer Accounts. Ganz A ruhig. wisou? So überlebt man. Oh, well se schäiss sinn. Blöd Nimm oder sou. Net well s de Passwierder vergiess hues. Nee, mee hei hunn ech zwee, ech weess net wisou ech hei zwee, zwee Accounts, also hei Ja, ech hunn bei. der och hei och zwee. Ah, packs du dat? Bah, ech hunn net gesot, datt dat mir net virkënnt. Ech hunn och scho mol Passwierder vergiess. Sou, deen ass scho mol fort. Upsi. Ikea Enjoyer, dat ass ja och e gudden Numm. Ikea Enjoyer. Dat huet nach ni ee gesot. Ikea ass ëmmer déi éischt hallef Stonn gutt an duerno gëtt et nëmmen nach ustrengend. Ein Gegner übrig. Fertig. Geschützturm zerstört. Schéin. Ech hat elo net geduecht, datt en deen nach kritt. Deen huet. Wartet, bis ich sie blende, dann schlagt zu. Lade nach. Lade nach. Kann ich net hei ëmstellen? Zeit für Explosionen. Au. Stellt euch Fuck. eurer Angst. Was willst du? Markiert. Da kënnt sécher ee vun hannen, pass op, Omen. Ech hunn do eng Dier héieren. Ja. Da hat mech kritt. Da huet der mech gekricht. Sinn iwwert mer. An der Richtung, fir Richtung Mëtt. Nee, kënnt elo. Ein Gegner Omen übrig. hunn ech. Vorbei. Onfassbar! Spike in B. Lade nach. Wéi d'Sa viru mer stung, also wéi seng, seng Kopie direkt virun him stung. Gott sei Dank. Würde endet niemals. Oh nee, Tina. Tina. Danke sehr. Merci. Ech weess net, wéi am echte Liewen. Okay. Ech hunn dech nach ni fir Sue gefrot. Oder fir mer eng Waff ze kafen. Tina, bitte. Ja, alles. Wéi? Sie werden sich beugen. Was? Ass erëm een an der Mëtt. Oh, pardon. Oh nee, steet se hannen do. Ëmmer an deem Eck wou ech net hikucken. Die Jagd beginnt. Ech mengen ze komme vun hannen, se sinn Gaming Mauer vun der Zäit. Oh, dann ass d'Sa do, déi domm. Letzter lebender Verbündeter. Kënnt nach ee vun hannen, Mike. Jetzt geht die Party ab! Ein Gegner übrig. Schéin. Fuck, ech hunn zwar. Oh! Ah, da, da, Oh, da. ech hunn net mat deem do gerechent. Dumm gelaufen. Déi lescht Ronn ass besser gelaf. Oh. Ja, beim Letzte Runde zweiten. in Nee, och dieser äh, Hälfte. lo, lo fir mech. Alles aus. Wir behalten nichts. So. Ech bleiwe lo hei stoen a genéissen d'Aussiicht. I mean, I... Okay. Oh, Wen ass Challenge. Race? Zeit für einen Feldtest. Moment. Ähm, hei ass, ech gesinn hei keen. Du kanns am Fong plante kommen. Oh Gott! Do war nach een, oder? Ech weess net. Mike, hei ass keen, du kanns plante goen. So. Naja, hei an der Mëtt ass awer elo een. Ah, Merd, jo, okay. Mhm. Entschëllegt. Wer ist der Nächste? Vun hanne kënnt een. Ah, scheiße, sinn déi fortkomm. Sinn nach zu 3. Letzter lebender Verbündeter. Oh. Do machst nix. Stellt euch eurer Angst. Nee, 3 sinn op Seitenwechsel. 3 sinn der 3 ze vill. Voilà. Meine Kraft versiegt nicht. Wer Hilfe braucht, der soll sie bekommen. Wollt nei Ratze, nee. Ey, ech hunn 2 zu 12. Oh, dat ass esou schappeg. Ech hu 5 zu 10. Dat och e bëssche. Jo, e bësse schonn. Hab gehört, er braucht Hilfe. Hallöchen. Boah. Okay, sie sind alle gut neu. Okay, ech kommen. Boah, ganz base kritt. Merci. in A. Granate! Ein Gegner übrig. Spike ist bei A. Oh, Tom, Geschützturm steht. Also momentan geht's noch so, auch ohne Hilfe. Danke aber. Danke trotzdem. Ähm, Tom, du ass ee gestuerwen elo grad, gell? Ja, ech weess, ech hu gesinn. Du brauchs se net sichen ze goen, gell? Jo. Ja, ech weess. Team 8. Ihre Technologie ist nur so gut wie ihr Können. Da sind wir ihnen überlegen. Vorwärts! Oh Mike, mat dir mat. Platziere Turm. Gegner bei A gesichtet. Gegner bei A gesichtet. Komm erëm vun do. Da. Ach, Türmchen kaputt. Lass los. Oh nee! Erbärmlich. Spike in A. Ein Gegner übrig. Ja, ja. Dat wäert guer net AFK sinn. Noch 30 Sekunden. Krass. Ok, dat ass tatsächlech. Dee muss dat awer och elo net ofkaf. Nee, ech hunn och net gegleeft. Komm ech man eng mat Spectre. Mal e bëssi spueren. Jo, och. Ähm. Dauernd B gedréckt, dann ass näischt geschitt. Ech war grad am Chat, wéi domm. Erzittert, lauft! Platziere Turm. Klappe zu, Affe tot. Ähm, ähm, B. 3 Stéck op d'mannst. Dat hört sech un kommt B vorbei. Oh, an dann hannert mer. Also déi Hey, hu mech, ëmmer wann ech op d'Map kucken, dat gëtt et dann net. déi hu mech outplayed. Huet hie Lax? Wat ass säi Ping? Oh, 300er Ping! Oh! Mir hunn ëmmer dee mam héije Ping. Oh. Schade. Ja, das ist gut, das ist gut. Bitte alle eure Beobachtungen festhalten. Dann wiederholen wir das hier. Ähm. Ich brauche das. Nee, okay, schued. Muss ech eng Sheriff Ronn man. Wat brauchs du? Nee, eng Waff, mee et ass okay, ech hu gesinn, et huet kee Suen. Hm. Dann nicht. Eng Sheriff. Für dich, kleine Schwester. Geschützturm steht. Oh jo, komm sag emol alleguerte vun do oder wat? Mal A oder wéi? Jo. Oh, da kréien ech en Headshot gesat. Ech froe mech mol, oh mäi Gott. Emmer deen No Wife No Kids. Dann hues de och genuch Zäit ze spillen. Oh Mann! Tuna, bitte. Deen ee war ähm. Jo, Hammer. Dee wosst ech nach. Oh, geet dat Teabag. Oh, ass dat Spaß. Onangenehm. Ah. Wien war dat? War dat an der No Wife No Kids? Ja, wonnert mech net. Pull. Äh, Nikea. Ah, Nikea. Okay, Wonner, dass déi Teabagge ginn. Unangenehm. Leit, déi dat enjoyen, dat sinn, dat sinn sou Teabagger. Ikea Enjoy, wat ass dat och fir en Numm? Dat ass, also den Numm ass schon okay, fand ech scho witzeg. Awer. Ass dat witzeg? Ja. Ikea enjoyen, ech weess et net. Dat ass, äh. Wat dann? Déi bëlleg Hotdogs? Oh jo, schon iergendwéi. Ja, dat ass scho sou guilty pleasure. Äh, B. Wieso setzen ech och Niwwel dohinner? Dat ass jo mega domm. Stellt euch eurer Angst! Spike platziert. Markiert. Oh Mann. Ja, bin ech e bësse verzunn. Nice. Lade nach. Schade, ich liebe Explosionen. So sehr mir diese Welt Yes, sir. wehgetan hat, sie gehört mir. Und ich werde töten, um sie zu verteidigen. Boden. So, äh. Ja. Okay, ich habe gesicht. Sprongen hei. Bisschen twerken. Ach, well se scho rëm vun do kommen. Réckelt vun do, well si komme rëm vun der Säit. Komm all op B. Okay, äh, op A. Ze spéit. Spike platziert. Wer ist der Nächste? Krass, wéi séier d'Plante ginn. Boom. Meine Ult ist bereit. Armes Ding. Ein Gegner uh! Nehme ihnen die Sicht. Wou de leschten ass. Se ass uewen, se ass uewen am, also do, do lénks, lénks vun dir, lénks vun dir. Mir lénks? Ja, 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 do hat ech e gesinn. Nice. Schade, ich liebe Explosionen. Da, alles doniewent geballert, ass egal. Ich weiß, Egal, was deen huet, getan deen huet werden Sue muss. verluer. Ech hat wierklech Chance, ech hat se esou just nach gepiekt kritt, huch. Spannend déi Partie. Ja nawell. Fillt sech net esou schlecht un déi do. Och wa mer se elo herno sollte verléieren. Ass net, fannt ech net der schlechtster Partie, nee. Oder? Tina, wat sees du? So B, oder? Ja, ech weess net. Ja, B. Déi blöden Ikea-Enjoyer. Jetzt geht die Dat do kann ech och. Ah, vu mir. Dat ass erop. Oh nee! Dat hat er gutt gemaach. Dat hat dat schéin ugetäuscht. Spike platziert. Oh mein Gott. Wat dat do dann? Ech fannen déi spillen net schlecht. Wir sind hier, das weil wir die okay. Besten sind. Vergesst das bloß nicht. Ech gi gläich richteg eekleg, ech pake lo rëm d'Schrout aus. Jo, besser d'Schrout wéi soss eppes. Komm ech probéier dat mol, ob dat an enger normaler Ronn sou vill bréngt wéi am Deathmatch. Geschützturm steht. Da kommen all bei mir. Scho rëm all B. All vun hannen. Stellt euch eurer Angst! Viele Gegner bei B. Voilà! Ah, Letzter gutt. lebender La Verbündeter. la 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 la. Lo iwwerrennen se eis awer eng Kéier. Komm hauen nach ee Oh, Kill. do jo. Matchpunkt. Farbe? Check. Sprengstoff? Check. Langeweile? Mit mir eher nicht. Dat mat der Backi, dat maan ech nach eng Kéier, dat ass gäil. Dat mécht. Has Kill gemaach? Jo. Cool. Dat ass halt vun noem chancelos, gell? Kanns hischéissen wous wëlls, wanns de kanns e Bee wechschéissen, dat ass e Kill. Valentino's Adventure, follow me, merci. Lauf, kleiner En Knallkopf. plus genau déi Map, gell, dann héieren ech deen seng Stëmm, ech gi schon direkt, ech gi schon direkt e bëssen aggressiv wann ech en sou héieren. B. Do huet mech elo iwwerfuerdert, ui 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 ui. Ay, Dios mío. Spike platziert. Alles doniewent. Letzter lebender Verbündeter. Oh, dat do mécht en net. Countdown Naja, okay. Zap huet awer och e Ping, deen ass net vun dëser Welt. Angreifer gewinnen. Villäit ass en net vun dëser Welt, dowéinst ass de Ping sou héich. Ah, hie stream, hien zockt vum Mound aus. Ja, ja. Sag Mike, muss du enke opstoen? Ech ka lo eng Kéier kuerz opstoen, sou op der Plaz eng Kéier sou. Nee. Wat wëlls de? Tschö. Wann ech erëm opstinn, da brauch ech erëm eng hallef Ewegkeet bis ech emol stinn. Ech komm direkt erëm, ech ginn eng Kéier bis op d'Toilette. Oh, ech krut e Cookie virun d'Waff. Oh, dat ass schéin. Schéin. Sou, bis direkt. Oh, och eng Kéier opzéien, scheisse. Ech muss zwar soen, ech weess net, ob dat esou schlau war, dat als Follow Alert ze well ech gi wierklech, ech kréien liicht Aggressiounen, wann ech dat héieren. Sou, solle mer eng starten? Äh jo, ech sinn dobäi. Ok. Oh, de Case sëtzt net do. Gutt, dass ech säi Stream op hunn, da kann ech dat kucken. Oh Maria. Ah. Elo ass et awer fir ze gewannen, ne? Jo, ech fannen och. Déi virdrun hat mer dach gewonnen, nee? Dach. Jo, do war ech net do. Stëmmt, do waars du nach net do. Jo, da musse mer déi elo mat dir maachen. Ech mengen, vläit wär ech net dobäi gewiescht, hätt der déi och gewonnen. Ech weess et net. Ah, do zweifelen ech drun. Ah, Problem ass wahrscheinlech, well ech matgespillt hunn, dat heescht dann vum Niveau si bësse méi staarker da wou mat, also wou dobäi sinn dann. Matchmaking, jo, dat ka scho sinn. Awer dat ass och net esou schlecht fir eis, da kréie mer mol e bëssen, dat ass e bëssen Erausfuerderung. Ey, a mir hu jo och scho Partien esou gewonnen. Mhm. No, also. Jo. Wann ech da mol eng Kéier eleng spillen, dann da geet dat direkt vill méi einfach. Wat hutt dir am Shop do uewen, also Auwein Neues, huet do jiddereen dat nämmlecht oder? Dee Package do vu 5950. Mä do hunn ech fir d'Guardian d'Nautic dran bei mir. Ah ok, jo da sinn jiddereen dat nämmlecht. Phantom Reaver, jo wahrscheinlech. Jo et ass och déi nämmlecht, déi do war beim Case och dran. Mee dee Pak giff ech mer ni kafen. Nee. Oh ech brauch nach e gäilen Sheriff Skin an. Odin Skin jo do feelt mer och eppes. Bucky och. Wou ass denn dann hin? Ass den Jobs kachen? Nee, hien ass. Ah. Hätt jo kéinte sinn, dass den Jobs kachen ass. Ech menge muer schneiden ech nach en Best of fäerdeg. Et leeft soss net vill. Et ass elo réischt Enn, et ass elo réischt, wéini ass et, d'nächst, nee d'nächst oder iwwernächst Woch, wou réischt erëm e bëssen eppes Nennenswäertes an de Kino kënnt. Traileren ass och nach näischt weider erauskomm. Ugezockt hunn ech nach Dead Island Material do, mee dat, oh, iergendwéi hunn ech kee Bock et ze schneiden. Iergendwéi ergëtt et sech net esou ganz. Ech weess net, ob et gutt gëtt. Misst mech vläit nach e bëssen dohannert setzen. Ech mengen, et ass e gréissert Geschäft, hä? Mike, dat do huet elo net misse kommentéiert. Fanne schonn. Mee dat do war kloer. Dat weess ech net, ob dat fir jidderee kloer war. Dat muss emol fir jiddereen hei kloer gestallt ginn. Flott. Ja, ist so. Mhm. Ah, naja, mir hu jo Zäit. Jo, ass jo réischt Samsden. Ech wor och ebe gär soen, dat ech einfach guer net méi. Ah, do ass nach. Ass et gaang, jo? Jo, jo. Okay. Flott. Alles an der Rei. Näischt, wou mer eis musse Suerge maachen, hey? Nee, nee, et ass nach alles do. Okay. Och alles, wou et soll hin? Ja. Ech hu gesinn, duerch den Xbox Game Pass kritt een een 20 Prozent EP Boost. Mhm. Dat ass cool. Tina huet de Valor, äh, huet äh, hei den Match gefunden. säi Banner gewiesselt. Ja. Ja. Nee, Split. Ah dach, déi ass ok. Jo, ech fann déi awer och. Jo, dës Kéier de besser ech huelen erëm Gekko mengen ech. Oh, was soll das Komm, denn? ech huele mer erëm Killjoy. So. Ja, ech hunn d'Gefill wann ech Reyna spillen da leeft et net richteg. Oh ja, ech mam Gekko. Bass e richtege Star Wars Fan gesinn ech ne? Jo jo definitiv. Ass mengen ech onverkennbar. Jo. Dann ass ni Angscht dass däin Déngel dann eroffält ne? Nee, deen ass ganz, deen ass, dee steet ganz safe. Ja. Dee steet ganz safe, jo jo jo. Dat ass en extra Stänner deen ech dofir kaf hat. Ah jo, okay, ass awer och déck vill dann. Jo. Ah, ënne steet jo nach, ne? Mhm. An uewen a lénks a riets an. Ah, ech sammelen och awer éischter alles wat Nintendo ass. Ah ok, jo dat hat Ja, ech ja. eng Zäitchen e bëssen ugefaang an Ah, ech sinn do richteg dran. dat hunn ech awer méi, jo, méi si gelooss. Bei mir ass Mal mol just. kuerz doriwwer schwätzen, wat Playmobil fir cool Lizenzen huet. Jo, also Playmobil baut, also mécht mëttlerweil Saachen, wou s, also wann ech mer se ukucken, denken ech, putain, wann déi deemools erauskomm wieren, wou ech nach kleng war, Ey, déi hunn ech wier voll dra Naruto als gewiescht. Lizenz. Mee och hir eege Lizenzen, déi se hunn, déi si schonn, Ja, also déi fannt ech Buergen. ganz, jo, jo, fannt ech ganz cool. An déi Ja. Dino-Dénger do, Ja, Dino, wou ech zwar Kand war, do Mac-Dino-Dénger. hat, hat Lego awer och nach Buergen, ne? Jo, do war Lego cool. An Playmobil huet och hei Back to the Future. Ja. Richteg cool Sets, das ist halt just leider Lego, äh, das ist halt leider Playmobil. Ach nee, lo. Da ass et tëscht d'Mëtt erëm fort. Dat soen eng Viper Zone. Du bréngt mäin Geschütz jo mol näischt. Nice. Ja. Hat ech och lo net besser gesot. Wie peinlich. Ui. Nei Clip für Waasser. Ein Gegner übrig. Nice. Gëtt dann nächste Video. Letzter lebender Verbündeter. Uewe riets. Noch 30 Sekunden. Oh, zack, Trapen erof. Ah, dat war natierlech schlecht Timing. Einfach wierklech schlechten Timing. Fuck. Diese Viper ist so voller Hass. Wie kann sie nur klar denken? Gutt, da man ech nach eng kleng Ghost. Mir einfach d'Fachfall fir d'Face geheit. So, muss oppassen mat der Blendgranat do. Déi ass ëmmer geféierlech. Nicht zu viel nachdenken. Das ist meine Bon, de Réckwee, äh, deen ass Platziere Turm. geséchert. Smoked se erëm direkt do sécher. Nee, huet kee gesmoked. Du hues grad gesot. Ja, ze ass uewen. Fuck. Kannst du mech eng Kéier healen, Tina? Für dich. Fuck, fuck, fuck. An der Suppe gesmoked. Wéi ustrengend. Oh, dat do gëtt eng schäiss Ronn. Dat spieren ech elo schonn. Oh, dat do gëtt eng ustrengend. Schäiss Neon do. Ausrüsten, aufpassen und dann rein da. Ja, ech géing och elo déi aner probéieren. Déi do ass, also do dominéieren se eis e bëssen ze vill. Dat war ass sou en Smoker. An si hunn och déi schäiss Viper do. Zwee, voilà. Ah, ka se wierklech sauer ginn, dat do. Ah, hei hat ech och kéinte meng Schütze stellen. Ah, egal. Gott. Alter. Jetzt wird's heiß. Ënne kënne gelaf, oder? Ja, ja, kënnt ee vun. Lauf, kleiner Knallkopf. Ech gi planten. Oh, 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 vun uewen, vun uewen, vun uewen aus dem Fenster. Fenster. What the fuck? Spike platziert. What the fuck? So, werfen. Vorsichtig. Ey, ich 22 Oh mein Damage Gott. schon ab. Bitte? Meine Ult ist bereit. Schéin. Glaubst du kriegst mich? Ju, ju, Well dat war nëmmen nach op mech fixéiert uewen. Dat Ja, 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 dat hat, dat wollt ech unbedingt elo. Naja, da kënne mer jo erëm A goen. Vorsichtig. Nee, ech wëll net. Nein, das möchte ich nicht. Gisela. Wat der Däiwel? Super sou random, dat gëtt et net. Kanns kanns Gisela net. Dat war vum Harpe Kerkeling. Geschützturm steht. Ja, dat ass awer random. Ja. Nee, ech, dat war lo net sou random. Lade nach. Vorsichtig! Ziel ausgeschaltet. Oh, ech stierwen, ech Ah, stierwen. Schenken! Ech stierwen. Boah, ech nach 10 Liewen, fuck. Ech hun Mike grad gehealt. Oh, wéi domm! Ech hätt kéinte mäin, mäin zweet Liewen huelen. Oh. Ein Gegner übrig. Wee ass och geblennt gewiescht, fuck. Ja. Ech weess net wou et ass. Den ass, ech meng den ass do. Oh, nee, do ass et. Nach 15 Sekunden. Oh oh Gott. Oh mäi Gott! Mat engem HP, Mann. Ech hu geduecht du stierfs lo mat deng 10 HP do am Niwwel. Ech mengen du gees bis op eent erof, awer du gees, also dat heelt sech erëm rop normalerweis. Ah okay. Ja ja, ech mengen ne, ech si mir net sécher. Et huet mer duerno ausgesinn. Ja däi Schëld geet och erof bei Verfall. Ja. Sou. Ah, ech hätt kéinten an senger Ult meng zünden, dann hätt ech déi iwwerlieft. Dat krut vun deem enge senger Ult 140 Schued gemaach. Oh, fuck. Vorsichtig! Jetzt wird's heiß! Tot! Ah, hier, äh, Neon ass äh, low. Neon ass down. Sorry, Alter. Ah, pardon, oder so. Ich heile dich. Nee, huet mech gi Minut 148 kann sech selwer opheelen. Kritt dran pass op vum Deel net deng Ult. Schéin. Geh weg! Letzter Oh la lebender la la la. Verbündeter. Fuck! Kritt ee vu lénks, pass op. Ein Gegner. Schéin. What is that skin? It's great. Gesäis Tina, hien ass e Fan vum Skin. Ah, fuck! Schued, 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 schued. War gutt probéiert. Hien ass e Fan vum Skin. Äh, Teammate. hei, den äh, Teammate. Drilltlis. Wieso? Ja, Mein nicht net so. den What huet. is this skin? Vergesst nicht, eure Waffe ist nur ein Werkzeug. Nicht nur schießen, sondern auch euer Hirn einschalten. Äh, Tina? Kauft mir das jemand? Ech géing Ech mir selber wundern ech. Ah, okay, challenge. Tina? Nein, Spectre. Merci. Danke. Krieg ich ein Danke, bisschen Anke. Auf geht's! So, iwwerrasche mer se op. Op A, äh, op B. Domat rechnen se net. Ech hunn och nach kee Kill. Ech hunn een, also si mat domadder Drëtten. Oh mein Gott, was ist? Letzter lebender Verbündeter. De Ridleys quatscht gär. Ja. Du hues däi Voice Chat einfach komplett erof. Oh mäi Gott! E Collateral. Boah, du verpasst lo net vill, awer. Ja gut, iergendee muss schon de Spike mathuelen. Ah, den nervt, dat direkt déi Mëtt zousmokt. Ech komme net mat menger mat mengem Operator do. Ja, nerveg ass e gudden Ausdrock fir déi do. Dat ass wierklech Geschützturm nicht schön. steht. Katzen dann de ganzen. Ah, ass och elo schonn zougesmoked. What this? Bereit fürs Höllenfeuer? Ech gi mol hinne vorbei. Ech probéiere elo op A ze goen. Hun nach ee gesinn. A ass op jidde Fall iergendwéi dee bessere Spot fir eis. B ass. Nee, et rennt een duerch d'Mëtt. En ass fort vun hei. En ass hei duerch d'Mëtt erof. Oh Mann! Jo, jo. Ech gi planten. Spike platziert. So, pass du op, dass do kee vun hanne kënnt. Ech hunn eng Mauer mol. Ey, däi Messer erënnert mech e bëssen un Halo. Eent? Äh, däi Messer halt. Ah, dat, ja. Däi Schwert. Okay, huet geplant, da muss ech kucken, dass ech eropkomme lo. Komm, déi zwee smoken nach. Uh. Augen zu! Oh, die iwwerliewen ech net. Oh, knapp. Ja, A schéngt éischter eis Säit ze sinn. Die wollen tanzen? Ha! Ich führe. Ah. Ech géing, ja, ech géing dat awer lo enke, ech wollt grad soen, ech géing dat lo enke genau sou undeiten. Dat war rëm déi schäiss Mëtt zousmoken. Dat gëtt sou schwéier dann. Se smoken hei, B smoken se zou, da smoken se d'Mëtt zou. Dann legen wir mal los. Anstrengend. Geschützturm steht. Ja, agesmoked. Jetzt wird's heiß. Granate! Lade nach. Oh, sécher! Sécher! In Mitte. Ich hab den Spike. Ladung raus. Ah, voll Goal gi Scheiss. Ich habe den Spike. Was ist denn Klappe da? zu, Affe tot. Da kënnt vun hannen, mengen ech. Ja. Letzter lebender Verbündeter. Oh ja, kommt da vun alle, vun alle Jesus Säiten. Christ, oh fucking. Oh, es gëtt schonn d'Operator net Das war Goal. diesmal. Sind schon irgendwelche Ja, Muster Jesus aufgetaucht? Christ fucking, mm, ja. Ech wëll och wëssen, wat deen do schwätzt. Tina. Kauft mir das jemand? Old MacDonald had a farm. Yeah, yeah, yeah. Tina huet äh, Old MacDonald lo gesongen. Oh, ech wëll Hallo? dat héieren. Wieso Hei, héier ech kënnt der, dat kënnt, net? hei, Tina, huel du den, Zeit huel du für de einen Spike, huel du de Feldtest. Spike. An dann? Ech ginn hei e bësse Radau schloen. Dat ass eigentlech elo scho grad spéit. Lade nach. Die Jagd beginnt. Wou dat kënnt. Unser Spike-Träger ist tot. Kritt Spike vun hannen. in B. Geschützturm zerstört. Gëtt an d'Zänn geholl vu lénks a vu riets. Letzter lebender Verbündeter. Jetzt hat man mol eng Waff am Grapp. Noch 30 Sekunden. Zwee Kills an ech sinn nach ëmmer Drëtten domat. Schön null. Gëtt et dann net. Yay. Noch 10 Sekunden. Oh, dann ass der do an deem Eck. Da spillen ech halt erëm gläich mat der Baki, wat soll et? Lasst euch nicht abhängen. Muss ich halt machen. So. Baki. Meine. Nee, ech wëll ee Spike net. Geh weg. Wieso dann? Ja, dat war eng ze grouss Antwort. Du hues dach och scho geplant. Du hues dach och scho geplant. Oh, do man schon enke, do ass egal wat. Mat enger Smoke geet och net duer, et mussen der zwou kommen ne. Oh, do kommen se vun hannen. Letzter lebender Verbündeter. Spike in B. Äh. Oh, an da kënnt ee vun hannen, dat kann jo net sinn. Wann de Phoenix sech erëmbelieft, ne? Wou kënnt deen dann elo raus? Ass dat Do wou en seng Ult aktivéiert huet. Ah okay. Ah ech hat gemengt seng Ult, Ult géif dann aktivéiert ginn wann e stierft. Okay. Nee nee, also du kanns se aktivéieren wou s de wëlls. Okay okay. An dann huet dat, ech weess net wéi, ech weess net wéi laang se bleift, mee ass net esou laang. Heescht wann s de iergendwou eragees d'Ult aktivéieren an ja okay. Mhm. Verstehe. Geschützturm steht. Löwen. Haben wir immer die scheiß Drecksviper, die mich kriegt. Hey, ich bin echt angepisst. Neon irgendwo am Eck. Riets am Eck. Letzter lebender Ah, Verbündeter. minus 120. Fuck. Ui, dat gëtt, dat hei ass eng, dat hei gëtt eng éierbar Schläif. Letzte Runde vor dem Wechsel. Boah, no ka si wa mer op der Verteidegersäit sinn, dass mer se huelen. Ka sinn, ka sinn, dass se zimmlech kacke sinn. Es war och schon alles do. Ech mengen, dat selwer halen dat jo och scho mol. Der is bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. De Rënspillt, Merci fir de Sub. Deen ass och elo en Otto geworden. Oh, soumat sinn ech zum Otto ginn. Oh mäi Gott, ey. Ech probéier mol eppes ganz anescht hei. Ja. Mike? Hm? Oh. Du bist noch nicht fertig. Yo, Merci. Du kannst das auch? Uh, komm schon, los! Okay, erëm uewen an der Fënster. Ein Gegner übrig. Sehr gut. Vorsichtig! Ach, Türmchen kaputt. Ah ja, déi komme bei, bei vun hanne bei mech. Just nach een. Blendung! Ah, en huet awer och elo e Kill gemaach. Cool. Ja, hien huet der scho 6 gemaach. Ah, ech sinn elo net méi doten. Ja, en huet, en huet elo e bëssen nogeluet. Ech sinn deen eenzege, wou nach kee gemaach huet. Ass net schlëmm, Tina. Nee, ass et och net. Schon. Aber et ass ok. So, wann Ja. ech net esou oft gehealt hätt, schon ein Tor. Also dann häss vill méi Kills. Ich mengen, du hues mech dës Ronn gehealt. Äh, gehealt. Can I get your ghost skin? Nö. Kauft euch Skin. Könnte mir jemand was kaufen? Die Löcher müssen wir stopfen, Leute. Vorsichtig! Jetzt kommen alle hei. B oder? Ja. Ja, mit. Alle op B. Oh my god, Phoenix is nice. Spike platziert. Phoenix ass nice. Nice. Da ist wer. Jo. Widersacher beseitigt. Letzter lebender Oh Gott. Verbündeter. Naja, wéinst ass se séier eriwwer gläich. Nochmal in den Awer Kampf. schon lo ee Kill. Ich bin nicht müde. Ihr etwa? Hm. Awer geet da méi iwwerall no, ha? Ich muss was in die Luft jagen. Platziere Turm. Vorsichtig! Lauf, kleiner Knallkopf. Um B. Oh nee, hei bei A Oh geet wow, eppes. ja. Ladung raus. Ah, kënnt een duerch d'Mëtt. Also op B ass grad Party Spike hard. in B. Oh, du bass voll. Oh mein Gott. Letzter lebender Oh Verbündeter. nee, dat kann jo net sinn. Das ist keine schöne Runde. Ich kann Bereiche ziemlich gut halten. Deckt ihr nur die übrigen Winkel ab. Ech fannen déi Ronn ganz wonnerbar. Okay. Ah. Geht. Vorwärts! Geschützturm steht. Ja, kommen op A. Spike platziert. Gegner bei A. Aber kennt et dann net. Affe tot. Ah, hit Reyna slow. What? No way! Letzter lebender Verbündeter. Na. Macht euch bereit. Can I get your Vandal skin, Phoenix? Oh. Kee, kee wann ech glift, kee Merci. So, ich mein, verkaaft der een. Ech hunn och gar keng Wendel, ech ka mer selwer keng Wendel kafen. Ja, mee hie wollt däi Skin. Jo, ech weess, mee ech hu keng. Ech hätt gär Skill a kee Skin. Da muss en se blechen, wann en se gär hätt. Vorsichtig! Oh, ech mein hei an der Mëtt sinn der. Jetzt wird's heiß! Jo. Ja. Rëm op B, komm rëm op B. Wow. Spike platziert. Crash ist bereit. Ein Gegner übrig. Lade nach. Wingman entschärft. Moshpit. Wingman for the win. Sou, déi hu mer erëm zeréck. Comeback. Hey, Kleiner, mach mal Stimmung. Lass was hören. Comeback vum Joerhonnert. Nee. Vu weem dann? Vu weem? Vollidiot. Spillt hie mat der Bucky? Ah, dat mécht schonn, dat ass e bëssen, bësse lame, awer mécht scho Spaass. Komm no B. Oh, an der Mëtt ass erëm een. Die Jagd beginnt. Ich bin echt angepisst. Gëtt dir de Rescht hei. Du bist raus. Meine Ult ist bereit. Mega low. Dizzy hat wen gefunden. Ein Gegner übrig. Nice. Genau, du sagst. Alles gut. Spike B gesichtet. Wie geht's euch? Alles gut? Hoffe ich doch. Geschützturm steht. Ja, dat ass gëtt awer nach e Comeback. Net sécher. Ech mengen och net. Also. Vorsichtig! Ah, ah. Ah, putain, ech sei verfehlt. Spike platziert. Jag sie hoch, Marsch! Uh, komm schon, los! Lade nach. Ein Gegner übrig. Brimstone ist gefallen. So. Gegner bei A gesichtet. Meine Ult ist bereit. Wingman ist am Entschärfen. Tschüss. Makellos. Ech fannen dat geil dee Wingman do. Den ass wierklech, fannt se, dat ass wierklech den Hammer. Check. Sprengstoff? Check. Langeweile? Mit mir eher nicht. Wait, Phoenix, can I get your Vandals? Wait, do you no? I got no Vandal skin anymore. Sorry. Oh, I thought you had the dragon one. Hä, mé Lusch. Wéi du hues dat? Schéier. Ja, dann hues du den Déngen aus. The dragon one is like my favorite right now. Maja, hei 20 Euro, dat ass däin. Oder 50.000 Rupees, ech weess net vu wou e kënnt. Spike platziert. Oh, kannst du mich Waart, brauchst net, brauchst net, brauchst net, brauchst net. Okay. Kannst mich retzen. Mauer errichtet. Das ist gut. Du bist noch nicht fertig. Yo, du kannst das auch? Ein Gegner. Ich halte Nice. How are we actually winning? Bereit für eine kleine Lichtshow? Op jeden Fall witzeg, wann mer dat do nach géinge gewannen. Dat wär mega, ne? Ja. Kann och si wa mer lo nach eng gewannen, dass dann nach ee Rage Quit bei hinnen. Ah, dat wär nach dat wär och am dat wär am schéinsten. Sage go B. Ech hunn d'Gefill se komme B Mëtt oder also Mëtt B oder B direkt. Lo héieren ech den och an dat éischt wat ech héieren war mäin Numm. Also. Geschützturm steht. Das ist unangenehm. B? Okay, gut. Rufen ich den Alarmbot halt dann zurück. Warte, wir sind an der Mëtt, wir sind an der Mëtt. Ah, ja, sind an der Mëtt. Oh, B, oh B, Ah, oh nee, B, dat do an Trainer ass der, op oh B. mäi Gott. Do am Eck verstoppt, pass op. Schéin, Oh, schéin. schéi Kéis. Oh! Waren awer elo puer. So, lo sinn dat zwee Nee, géint d'Reyna een. ass op B, d'Reyna ass op B. Ah sou. Ja, pass auf op de Spike op. Awer pass op, dass d'Reyna net hannert, voilà, do d'Trap erop kënnt. Ja, oder vun, hm. Vun, Wat? hm. Sou. Das, das do op der Trap. Letzter lebender Verbündeter. Oh Gott, oh Gott, Mann. Schön, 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 schön. Oh. Matchpunkt. Ich bin ganz zappelig. Fangen wir an. Naja, egal. Egal. So, do sinn ech och Drëtten, dat ass schéin. Dat ass schön. Fënns dat gutt? Jo. Ech géif léie wann ech géif soen nee. Verlass dich auf mich, Alter. Uh. Gewonnen. Ja, okay. Klappe zu, Affe tot. Augen zu. Oh. Wéi wat ass do net geblennt gi Mann? Die Jagd Oh my god. They're all up there. Mm -hmm. Stimmt wirklich. Letzter lebender Verbündeter. Okay. Spike platziert. Bereit fürs Höllenfeuer? Ja, natierlech. Angreifer gewinnen. Ah, den Easy häss de och kéinten an den Aarsch stiechen. Ass ja wierklech dat mannst vum mannsten engem Easy ze schreiwen. Ass ja wierklech, Ja. oh Gott. Dass de net selwer derbäi wierge muss. Wann der nach eng mat, ech kann nach eng matman. Geil. Ech gi just eng Kéier Trap erop, Trap erof. Ja, sorry. Well, ech mengen, ass hat, ne? Soss géi du mol eng Kéier Trapen erop, Trapen erof, Tina. Ech ginn eng Kéier Trap erop, Trap erof. Hues du scho gesicht? Also d'Sich gestart? Nee. Sou. Ähm. Ach komm, ech géif awer haut nach gär 19 op d'mannst ginn. Offene Beta vum Premiere. Hm. Was hunn ech da nach fir e Banner? An Omen Banner. Dat ass och cool. In Besitz. Dat sinn der jo net esou vill. An Titel. Gisem weess ech net wat heescht. Vorbote. Ja Vorbote ass scho besser wéi Uwe. Ech hätt gär de Vamos. Vamonos. Vamos, mi amor. Ja. Geet lo besser, ja? Ja. Das ist den dominikanische, ne? Ne? Wollt schon auch sagen. Ah! Muss Du hast schon ganz angefeiert, weil ich virdrun net fonnt hunn. Ja, ja. Den ass awer och onverschämt gutt. Ass de Coppola? Sou eng Ass de Marc Gebauer. Sou eng Rëppche Schokola géif ech awer och elo iessen. Ja, ech enger Bestellung derbäi Match kréien. gefunden. Match gefunden. Ja, déi hunn ech och gär. So. Sinn direkt erëm do. Mhm. Ech verstinn nach ëmmer net firwat ech se alleguer op eemol kann och spillen, mee dat ass egal. Vläicht huet et eppes mam Game Pass ze dinn, ech weess et net. Ass méiglech. Mhm. Ass méiglech. Game Pass Verknüpfung. Dat géing, géing och hikommen, well äh, virun, virun der Game Pass Verknüpfung hat ech fir d'lescht gespillt. Dunn hat ech se nach net alleguerten. Dunn war Valorant mat der Game Pass Verknüpfung dran, dass de Boni kriss, wann s de Game Pass hues, an dunn op eemol hunn ech d'Charakteren alleguer. Ja. Kéis, dat ass guer net esou blöd, wat s de do gesot hues. Ah, gesäis de. Plus déi 20 Prozent EP Boost, dat ass schonn net schlecht. Mir feelt nach een Abonnent, dann hunn ech der 10. Hunn ech 10 Subscriber. Ech wëll keen Drock So, okay, opbauen, ech hat, awer dann hat ech der 10. Ja, ech hunn nach keen an äh, ja gutt. Dat läit och dorun, datt ech nach net Affiliate sinn. Nee. Ech gesinn awer elo, wann ech awer elo äh, regelméisseg erëm streamen, dann kënnt dat Wéi och. vill Follower hues de? Äh, kann ech der gläich soen. Iergendeppes iwwer 50, 55. Voilà, do ass schon dann ee méi. Moment. Jo, deen huet der och scho mol an den Chat geschriwwen an du hues em net geäntwert. Entschëllegt. Servus. Hues du däin Dashboard net op? Nee, ech hat grad, ech hat grad Discord op, äh, Discord, ähm. Specksäiten. So. Wéi ass däin Numm bei Twitch? Äh. Ah, okay. Sou selten, dat ech mäin Numm schon net méi weess. Den, Den Case. Den, The Case, also D-E-N. Ja. K-E-I-S-S. Oh, merci. Man hat Das, mir gesagt, das dass ist ihr nett. die Besten seid. Deswegen bin ich hier. Uns geht soweit ganz gut und selbst. Du sind da so vill am Chat déi däitsch schreiwen, wat ass dann do lass? Ah, Weess wat den Ënnerscheed ass? Tom huet just däitsch am an de Sprooche stoen. Ouni Hey? Nee, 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 nee. Ah, okay, ja, okay. Do ass kee Luxemburg dobäi. Ech weess net, ob vläit dorunner läit. Seriö? Okay, da muss ich noch eng Kéier änneren. Ah jo. Muss dann dengen Text derbäi man. Oh, do war Kacke. Den Spike-Träger hat's erwischt. Spike in A. Och, wéi schlecht. Äh, das ist kein Dialekt. Wir sprechen Luxemburgisch. Trotzdem danke. Oh nee. Hört sich für viele so an. Einige meinen auch, es wäre es wär holländisch. Mhm. Race, du hast keine Angst Kommen vor aber dem nicht aus Chaos, den das du Niederlande. verursachst. Ich verstehe auch kein Wort Niederländisch. Nee. Ah, Poffertjes kennen ech. Poffertjes, ja. Poffertjes, dat ass. An äh, Bitterballen. Ja. Da gëtt et schon dënn, ne? Frikandeln, dat, dat sinn alles. Äh. Ich muss ganz ehrlich, ehrlich sehr lachen am Anfang. Oh. Ja, okay, verstehe ich. Bei Holländisch muss ich auch immer lachen. Spike in B. Ech mengen, et bleift och fir mech déi lescht Ronn elo gläich. Ja, ja. Dat ass grad iergendwéi net esou gutt. De Wuerm ass dran. Jag sie hoch, Marsch! Och besser de Wuerm ass am Spill wéi, no? Ginn Plazen ass de Wuerm méi schlëmm. De Bandwuerm wier awer. Ja okay, Bucky ass lo vläicht op wäit lo net ganz. Ach was. Net ganz gäil. Ech hunn nach just zwee, ech hunn deem aneren och just zwee HP ofgezunn. Lade nach. Fir ze schéin hei hei lénks sinn. Noch 30 Sekunden. Ein Gegner übrig. Keine Sorge, Freunde. Sinn iwwerhaapt lo op dech geschoss? Äh, d'Sage? Jo. Jo, jo, déi huet mer 90 ginn. Ah, okay. Hat ausgesinn, wéi wann en op dech geschoss hätt. Irgendwie si bestraft, keng Ahnung. So, da ginn ech op. Komm, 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 mir ginn op B. Ziel in Sicht. Warum si lo liiwer, ne? Oh, dat awer schued. Mat sou komesche Schrëftzeechen. Ich scanne voraus. Oh, wou kucken ech dann hin? Oh. Oh. Wann s mech heele kéints, Tina, wier super. Ich heile dich. Nee, wir spillen ohne Rank. Nee, nee. Also, meine Leistung in Rank wäre schon traurig. Ja, do kënnt Sage. Ein Gegner übrig. Oh. Ah, da besteht fuck. Letzter lebender Verbündeter. Oh, dat ass elo, ja, dat war. Ah nee, jetzt leeft ze fréi fort. Ah, gutt. Okay, okay. Wie sauer. Boah, wie sauer. Wirklich, sie könnten mir Angst einjagen? Gut gekämpft, Fate. Du bist eine einzigartige Jägerin. Dat hunn ech elo erëm nouscht. So elo net wat ech schon erëm hunn. Das kréien ech jo gesot, ech géif ech géif all Kéiers summen där spillen. Ja. Hä? Hien huet schon erëm Honger. Oh, oh nee. Wat hues du da lo geduecht? Eng Gäns. Nee, ëm Gottes Wëllen. Wisou kucken ech op An dat dat ass ze spéit. Bah, wat heescht Fir eng spéit? Gäns? Lauf, kleiner Knallkopf! Nee, fir d'Spill. Ech sinn ech si raus fir haut. Kannst du sonst de Match eroffahren, dat wär ganz. Fir eng Gäns Ja, ze ja. kréien. Platziert. Nee, dofir sinn ech och ze midd. Ihr werdet meine Verbündeten nicht töten. Oh, e bëssen onangenehm. Tina, hues du keng Gänsen doheem? Auf die Jagd. Und Shift. Die haben Wingman abgeknallt. Denn ich stänse mit de Gänse. Gegner bei B. Komm, ich guck mal, wie Tina sich schlägt. Meine Ult ist bereit. Okay. Ja, gut. Nein. Letzter lebender Nein. Verbündeter. Knapp. Der hat mich gekriegt. Gekriegt. Der Huso. Oh, meine Leute. Was wohl diesmal? Sind schon irgendwelche Muster aufgetaucht? So. Kriege ich ein bisschen Beute? Äh, ich glaube, das ist unsere letzte Runde für heute. Ja. Danke. Ja, definitiv. Ja, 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 ja. Wer ist der Nächste? Oh nee, kënnt net op senger scheiß Ult. Jetzt geht die Party ab! Da muss ich bësse konzentréiert spillen. Oh Mann! Oh! Thrash ist bereit. Ich hab den Spike. Platziere den Spike, Wings. Wingman ist erledigt. Das war allerhand. I'm a Ringman. Das ist nicht cool. Löwe, ne? Wow. Letzter lebender Verbündeter. Ah mäi Gott. Ech sinn jo erëm do, schnappst dir ze drénken sichen. Jo, eine Schiene? mar dat. Ich hab mir den Finger, mehrere Finger eingequetscht. Ustrengend sinn dat do. Oh, spillen ech um Bucky. So. Ah, en déckt Lach am Buedem. Boah. Schaltet ihre Heilerin aus. Tja, schéine Sound. Ech muss och mol astellen, datt den Chat op der Säit, datt deen ausblend och lues a lues. Also et bleift da éiweg do stoen. Hei bleift op d'Zäit stoen an der Fënster. Für dich. Oh mein Gott, wieso, wieso krieg ich, wieso krieg ich kee Kill? Oh, et steet 2 zu 2 do. Ech kréien se heiansdo esou Letzter geschenkt an lebender Verbündeter. reegt mech dat op. Si maan eis fäerdeg, obwuel se eens Mann hunn. Ein Gegner übrig. Bësse lusch, ne? Ja, mee ech verschenken och verschidde Saachen. Ess noch grad. Den do, den, ah nee, den vu virdrun, den hat ech verschenkt. Legen Sie sich mit einem an, legen Sie sich mit einem Yep, no. Nope. Dann huelen ech meng aner. Nee. Gutt, da maachen ech eng Ronn Sheriff. Ah, merci. Ah gutt, lo hunn ech Sheriff awer. Naja, egal. Dat kann der net sinn! Wéivill Liewen huet deen nach? Sinn awer schéin. Du bist noch nicht fertig. Ein Gegner übrig. Schluet man enke Duel op, wann mer schon derbäi sinn. Bei den Wäsch. Nach Ult oplueden an d'Wendel mathuelen. Spike platziert. Schnapp sie dir. Pass op Case hannert der. Also hei an déi Richtung. Einfach net gekuckt. Granate! Lauf, Kleiner! Schein. Ausrüsten, aufpassen und dann rein da. Wann ech schonn eng gratis Phantom kritt hunn, dann halen ech déi och fir des Ronn. Wëlls de mat der Operator eng Ronn? Nee. Nee. Wer ist der Nächste? Dat ass. Abgeschossen! Sage an der Fenster. Oh, Merd. Hannendrun zwee Stéck, Mike. Hanner der. Oder een. Oh, an dann hëlt Sage mech vun hannen. Ein Gegner übrig. Ein. Der Spike tickt. Danke, Kleiner. Seht mich an und wisset, dass Okay, ich lo an huelen ech mer awer eurer op Seite d'Wendel. stehe. Gutt Phantom, déi war lo guer net mol esou schlecht. An Verzitt Phantom, net déi ass sou. am Nokampf, also. Am Nokampf richteg gutt. Jo. Déi verzitt net sou. Dass dat an d'Vandal déi ass op Distanz ass déi gutt. Ja ja. Ausser du fänks un ze sprayen do, keng Ahnung. D'Vandal ass gutt well schéi sen, oh mat der Phantom och an de Kapp direkt dout. Auf die Jagd! Ass eng Mauer gesat. Hol sie dir, Nightmare! Boah, Dron, déi flitt sech sou komesch. Okay. Jetzt geht die Party ab! Oh nee, ech si sou domm. Ech si sou domm. Dat ech ëmmer op déi op déi Attrapp do erafale, gell. Letzter lebender Ech hunn Verbündeter. e voll op de Kapp geziilt, voll. Thresh hat wen erwischt. Ah, dat war och Operator, scheiss Mann, ech war sou domm. Richteg domm, nee. Okay, alles auf Anfang. Tief durchatmen und so. Uh, boah, ech géif soen, do ass besser, mä gi mengen ech elo B, ne? Mhm. Bon, ass den allen zwee Operator. Wäert se uewen an der Fënster setzen. Oh, fuck. Ich finde sie. Ab und davon. Schnapp sie dir, Kumpel. Jetzt liegt's an dir, Morsch. Decke Gebiet auf. Okay. Lauft. Platziert. Den Omen direkt nieft mer Oh gespawnt. nee! Oh, dat gëtt et doch net. Wat geet da mat deenen? Lebender Verbündeter. Oh, wow. D'Shotgun geholt. Ein Gegner übrig. Okay. Ah, egal, misst mer ass net méi duergoen, oder? Dach, geet nach just duer dat doen. Nee, geet net duer. Dat war ne fortlaufen. Ah, et huet och seng Waff verluer, top. Mike, has du eppes dovu matkritt, datt Disney World Paräis oder Disneyland Paräis och e Galaxy's Edge kritt elo? Jo. Krieg ich ein bisschen Beute? Gutt, gëtt warscheinlech elo net sou wéi deen an Orlando oder äh, an äh, Danke. Weess net. Ass et Orlando? Ja. Den ass och net sou riseg, gell? Wéi Disney? Du waars doch, du waars doch Nee. an Disney an Orlando. Nee, nee, ech war an Universal Studios. Nee, den Galaxy's Edge, Galaxy Edge, oh, Galaxy's Edge. Ech weess net, ob se allen zwee un hunn. Keng Ahnung. Schlaf gut. Schnapp sie dir. Auf die Jagd. Ich finde euch. Granate! Merci. Ein Gegner übrig. Wow, da, Chance, dat huet missen null. Sage ass lénks. Ja, Tina, do, do lénks, lénks, genau. Ah, okay. Nice. Lo net méi. Letzte Runde in dieser Hälfte. Kauft was ihr braucht. Ech sinn net zefridde mat menger Ronnen hei. Also lues gëtt d'Ronn besser fir mech, awer gutt ass anescht. Solle mer goen? Erëm B oder? Äh, jo B ass dach lo gutt Jo, gaang. soss gitt är, soss gitt är mol weider iwwer B. Se bësse faken oder? An ech ginn, ech ginn hei iwwer d'Mëtt. Also ech ginn hei iwwer d'Mëtt laanscht Richtung B. Wien spillt och grad? Geht nicht. Grad mam Tim. Jo, d'Flores kann ech mer virstellen, dass déi zu zwee spillen. Valorant. Esou, ah, Valorant. Ah nee, war virdrun de Flores gespillt. Ech war, ech hat Valorant hat ech schon matgekritt. Macht sech ginn. Wir haben einen gefunden. Hol sie dir, Win. Da ist mein Kumpel. Ihr seid hilflos. Ah, just nach Pizza. Déi ass. Mee Ein nee. Gegner übrig. Spike in B. Ja, Fate, dann huel den Dingens och, de Spike. Ich hab den Spike. Noch 30 Sekunden. Decke Gebiet auf. Spike platziert. Oder zerleeft einfach de Win, wann sonst Ende ass. Oh nee, mam Messer. Okay. Mehr ist bereit. Krass. Dräimol Du drop hättest geschoss. abhauen sollen. Seitenwechsel. Wer meinte, das wird öde? Ich hab nen Mordspaß. Nee, ech gi gäre B. Hey, bei hinne sinn zwee Spiller Ja. fort. Den AFK. Oh Mann, ah, déi ass scho säit Ufank u uns net méi do. Ja, ja, mir spille schon déi ganzen Zäit nëmme géint 4. Ah, okay. Dat ass schued, hä? Ja. E Verteidiger, oh. Okay, Mike, ech komm bei dech. Ah, mee heiansdo geet et besser zu 4 wéi zu 5. Ech hat schon oft esou Partien. Dat ass dann demoraliséierend. Lasst ihnen keinen Ausweg. Schnapp sie dir. Gegner bei A. Ja, déi ginn op A. Okay. Ech gi laanscht hire Spawn, ech kucken, ob se och wierklech nach een AFK hunn. Obwuel, ech gesinn hei net esou wäit erof. Autsch! Dat ass een, deen huet normalerweis just nach 12 HP. Ein Gegner übrig. Spike Ey, in ech A. hu vill ze laang gebraucht, fir deem säi Kapp ze treffen. Deen dierft net méi all ze vill hunn. Wenn mein Sonarpfeil trifft, seht ihr sie laufen. Dann schlagen wir zu. Lade nach! Fannt ëmmer léif wann d'Leit froe fir mat dierfen, ob se dierfe matspillen, mee ech maan dat am Fong Lauf, net kleiner gär. Knallkopf! Also d'Leit am am Chat, déi net Lëtzebuerger sinn, déi ech net kennen, sou mengen ech. Ciao mit Au! Erausgeschwat. Granate! Da kommen der puer op B. Ah, da kënnt hei. Merci, merci, Zolli Hexer. Déi sinn duerch den Teleport. Ja. Den Revolver. Kein Verstecken. Do ass esou eng Sau dat Sage. Ech sinn hei beim, ech kommen net méi eraus dem Teleport. Ja, géi dohinner, Tim. Stinn se, stinn se virdrun oder wéi? Ech mengen et war een do, voilà, do wou der elo sidd. Ja, das An den war aneren ass direkt hei niewendrun. Voilà, do. Oh nee, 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 ref d'Waff erëm op. Oh, voilà. Top! Maja, dat ass jo schéin. Jo. Das war jo eng, äh, da hat mer eng gutt Ronn, eng schlecht Ronn an eng gutt Ronn, war se. Mhm. Oh, déi war flott, déi heiten. Jo. Durchschnittliche Punktezahl 92, also näischt. Normalerweis sinn ech bei 170. Wiedergänger, cool. Neien Titel. Sou. Wat pass eréischt Level 37, dat nervt. Bis wéi laang geet deen nach? Nach 38 Deeg. A wann s de keefs, dann hues de en Battle Pass EP Boost. Mä bon, et sinn nëmmen 3 Prozent. Okay. Okay, ass net Oh, mee vill. dat, ja. Nee. Jo, gewährt 3 Prozent mehr Spiel-EP. Der EP-Bonus läuft mit dem Battle Pass aus. Ah, d'Skins, déi dra sinn, sinn awer och elo net, dat ech soen, ah jo, geil. Paar aner Saachen awer. Ah, mol Ja, kucken. du kriss awer och, ech hat den nämlech virdru geholl, well s de och déi Radiant-Punkten do dra kriss. Genau, well déi sinn déck deier, déi Radiant-Punkte, wann s de se kafe Ja, wëlls. also wann ech déi Punkte gär kaf hätt, fir meng Waff lo erop ze levelen, ech mengen ech hätt bal dat Dräifacht misse bezuelen am Vergläich zum Battle Pass, wou ech se dann direkt esou dra kritt hunn. Ja. Ah, et sinn 10 Euro. Ah, dat geet. Wat kascht dann den, wat kascht dann méi de Battle Pass fir äh, bei Bat bei COD? Deen ass Den méi. normalen, den Mee normalen. deen ass méi. Ass deen net esouguer 20? War deen net 20 Euro? Ech weess et net. Oh, ech 20 kann- Euro. Ah, Ech mengen, dee war, ech mengen den COD Battle Pass war ëmmer zimmlech An deier. dat ass dee klengen, ne? Et gëtt jo elo och deen. Äh, Na waart, ech ginn direkt eng Kéier kucken. Ech ginn direkt eng Kéier kucken. Ey, dat ass ja krass dat. Ja. Mee ze hu jo Lount elo, et sech ähm, dann ech och, weess, oder? Nee, nee, nee. Also am Nee. MW2 guer net. Ech hu bis elo nach all Battle Pass ëmmer kaf. Äh, vun all COD. An äh, MW2 ass deen, hoppla, wou ginn ech dann hin? MW2 ass deen éischten COD, wou ech kee Battle Pass méi kaf hu, guer kee méi. Well Ja, se an ass einfach och komesch, esou well. schäiss sinn. Du hues Ja. einfach schon, du kanns schon mol net anständeg déi, déi Saache kucken, déi dra sinn, well se deelweis falsch verankert sinn a wann s de se dréie Mhm. wëlls, da geet dat net. Äh, dann kriss de en anere Skin ugewise wéi deen, deen eigentlech dran ass. An hei hues du déi, déi sou eng Leescht, wou ganz Ja. simpel. Ja, dat A war bei och hinnen nach ass dat sou eng sou eng Map, Map. Ja. wou s de, ah, dat ass sou domm. Mega Ja, okay, oniwwersiichtlech. nee, dann. War alles oniwwersiichtlech bei M bei MW2. Och d'Waffen d'Waffen. Dat ass egal wat, dat ass egal wat. An se hunn jo elo de Vull ofgeschoss, se hu jo net nëmmen een Battle Pass dran, mee se hu gesot, ey komm mir maachen nach e Premium Battle Pass dran, deen nach méi deier ass, wou déi wierklech cool Saachen dra sinn, déi een net mat In-Game Währung, déi een sech och esou kéint erspille, kafen, mee déi een ëmmer bezuele muss. Dat ass iwwerdriwwen. Activision sinn déi gréisste Mee Säck. wéi huet dat iwwerhaapt ugefaang mat deene Battle Pass? War duerch Fortnite, ne? Dat ka sinn. Ech mengen déi haten déi domat ugefaang. Ech meng, ech si mer net sécher, mee ech mengen. Ah, ech fannen et net esou schlecht. Also ech fannen, ech fannen elo, also fir mech elo perséinlech Valorant, wéi, wéi si et maachen, fannen ech fair. Däi Spill free to play maachen an dann, voilà, wann s de déi Genau. Saache gären häss, dann bezuel. Mhm. Ok. Awer Call of Duty huet jo och elo esou gemaach, si hunn nach den DMZ-Modus, wat esou e bëssen eng light Versioun vun Escape from Tarkov ass. Ah, Do hu äh, se, Dota 2 do war hu den se éischte mat Skins Battle dra Pass gemaach, also Challenge. do kanns de der Skins kafen, déi der spilleresche Virdeel ginn. Oh, dat Mhm. ass. Also quasi Pay to Win. Ah, ech haasse sou Spiller. Ja, ja, an se probéieren et mat DMZ, well et e relativ onbeléiftene Modus ass. Mhm. Dowéinst probéieren se et elo mol do, an dann kanns de jo sécher sinn, dass wann d'Leit sech elo net genuch beschwéieren, dann ass en als nächst am Multiplayer an am Warzone dran. Mhm. Ech hat lo gesinn Dota 2 wier anscheinend den éischte Battle Pass. Dota 2, ok. Ah, ech hat gemengt Fortnite. Jo, hei steet awer och mat Fortnite, keng Ahnung. Also. Mhm. Dota sinn ech e bëssen raus, do hunn ech guer kee, guer kee Plang vun. Wat ass Dota? Ass dat eppes wéi League of Legends? Jo, jo, dat war deen, dat war deen éischte MOBA, deen erauskoum. Deen éischten Dota war op der Basis vu Warcraft 3 an MOBA war jo eng Mod an dorauser war Dota ginn, déi déi dat entworf hunn. An dunn iergendwann war Riot komm. Jo, an do koum jo Blizzard hat jo nach ee MOBA hei, deen awer guer kee Succès hat. Jo, den Heroes of the Paladins. Storm. Nee, Paladins war net vun hinnen. Heroes of the Storm war et. Ah, Heroes of the Storm. Ja. Vu wem war da Paladin? Ah, ech weess net méi vu wem dat war. Dat gouf et och. Oh nee, hei de Black Cell Battle Pass, wann s de gären deen deieren häss, dee kascht 30 Euro. War krank. Ah, voilà. Sou deen normale Battle Pass, kuck dee gëtt schon, ass schon dat allermannst, wann s de dann hei sou op Battle Pass kaufen gees, da kriss scho mol direkt de Black Cell, dee fir 30 Euro, dee kriss scho mol direkt an d'Gesiit geklatscht. An da muss de hei sou riwwer swipen, da krënns de bei deen normalen Battle Pass. Dat sinn 1100 Cod Points, dat wieren dann, nee dat sinn dann 10 Euro, okay. Deen aneren ass Sou, 30 Euro. de Stream ass och elo fäerdeg fir haut. Stream beenden. Beenden. An da kanns de hei sou eng wonnerschéin schwaarz Waff kafen. Ass dat net de Wahnsinn? Einfach e schwaarze Skin, dat ass dach, also wann dat keng 30 Euro wäert ass, da weess ech Ja, awer dat och ass net. awer, ja, dat, dat ass Wat, wou wierklech. ass, wou ass deen, ah dat do ass déi Jetskin, dat ass och dat Gäilst. Kuck der dat Waasser un. Sou, Oh wat nee, ass. elo kënnt den Hexer! Elo wou ech offline sinn? Och. Nee, dat ass iwwerdriwwen awer. Kuck der déi Waasseranimatioun un, dat ass dach dat allermannst. Sou, elo och, och cool, och cool, do. Sou, du wëlls der e Skin fir deng Jeep kafen, awer wat do uewen um Capot drop ass, keng Ahnung, keng Ahnung wat se do drop gemoolt hunn, weess ech net, kann ech net kucken. Ah, dat ass iwwerdriwwen, well dat gëtt emol net extra aus, déi Saachen. Nee, an dat do, kuck mol, einfach, einfach déi Operator, dat Ja, sinn einfach Moment. Standard Operator, do ass Ja. näischt Wollt ech awer elo net. Spezielles drun. Stream beenden. Ok, deen do ass elo e bësse méi speziell, awer och net der, awer och net derwäert. Et ass einfach, an et sinn einfach, dat do sinn zum Beispill Assets, déi sinn esou am Singleplayer dran. Genau esou. Dat heescht, dat si keng nei designte Skins, dat sinn einfach Assets, déi si schonn hunn. Einfach draklatschen. An dat do gesäis de och ganz oft, du gesäis déi Texture gesäis de op ganz ville Waffen elo erëm. Dat heescht, déi designen eng Textur an da gëtt dat op alleguerten d'Waffen hei dra geklatscht. Hei, do gesäis de, do si se schonn. Einfach esou, patsch. Jo, dat ass alles eng Geldmaacherei, dat do. Jo, jo, dat do ass wierklech einfach nëmme fir Geld aus der Täsch ze zéien. Déi Saache sinn natierlech ëmmer fir Geld ze maachen, mee du kanns, also du kanns jo awer och als Entwéckler och mol Skins bréngen, déi dann awer och mol eppes hiermaachen, weess de, dass ee vläicht mol gesäit, ey, do sinn awer Leit, déi hunn sech e bësse Gedanke bei de Skins gemaach, fir déi ze designen. Awer do, hei, kriss Panzer, kriss, dat ass deen nämmlechte wéi virdrun, dat ass ok. Dee Skin do, dee wäers, dee fënns de och 5 mol am Battle Pass erëm op aner Waffen. Ah, dat ass och gäil, d'Unhänger. Wann s de den Unhänger fir d'Waff wëlls kucken, geet net, du kanns der just d'Këscht ukucken, awer den Unhänger kanns de der net ukucken. Do steet, do leeft d'Zäit, dat ech ëmmer nach, anscheinend ëmmer nach, ah, Also dat bei ass mir jo bass de off. offline. De Stream ass offline, ne? Mhm. Wisou steet dann Oh, do dat ëmmer ass nach bei live? CSGO. Kann net soen. Wann s de do esou e Messer zills oder esou aus der Këscht. Ja, Also ja. nee, elo net méi, ech hu Dat missen sinn ultra reloaden. deier, déi Dénger. Sa, de Montana Black hat jo elo een fir 15.000 Euro gezunn. Sérieux? Mhm. Huet en elo, ech weess net wéivill deen ausgëtt, mee bon, hie ka, hie kann. D'Geld wat en do ausgëtt, dat huet en no kuerzer Zäit erëm eran. Jo, se setzt déi, dat huet dat jo selwer eng Kéier gesot, se setzt déi Saach jo souwisou vun der Steier of. Mhm. Dat ass jo fir säi Content ze man. Hei do ass de Ech kritt et dann net, lo sinn ech scho rëm online. Wat ass dat do fir Schäiss? Dat ass scho krass, well hei gëtt souguer ee Lëtzebuerger hei wou déck berühmt ass. Den Letz Hugo. Jo. Ja, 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 ja. Iwwer krass, ech wosst am Ufank wosst ech net dass dat e Lëtzebuerger ass. Mee ech weess net, ech weess net, ob hie wierklech richteg, also ob hie Lëtzebuerger, ech weess, dass hien, dass hie mol hei wunnt, awer ech mengen, hien ass awer ursprünglech aus Däitschland. Däitschland, jo, ech géif och soen, well se schwätzt jo awer perfekt Däitsch do, keng Ahnung. Jo, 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 an säi, säi, also e schwätzt mega gutt Lëtzebuergesch, awer ech hunn heiansdo d'Impressioun, et wier nach esou en däitschen Akzent dran. Awer hie wunnt mol zu Lëtzebuerg. Mee scho verréckt wéi, keng Ahnung. Deen ass zënter 4 Joer all Dag online komm. Allermannst. Ja, streamt ëmmer mam, mam Reef. Ass et Reef? Ja, ja. Se hat jo och dat, wou se, wou se do an deem Haus do gestreamt haten, wou de Montana Black jo och do war, wou deen een dann 5 gifted Subs gemaach huet an dann wollt hie Merci soen, seet de Montana Black, nein, nein, nicht bedanken, nicht bedanken. Warum? Da meinen die, hast nicht gesehen, machen die nochmal. Ah, krut se e Shitstorm. Motivatioun fir weider ze streamen. Ja. An dem Haus, war dat déi No Food Challenge do? Ah jo, stëmmt, dat war dofir. War, war dat déi? Ja. Ja. Ah, ass verréckt. Dat war mam Trymacs an esou. Ja, ja, ja. Ech hat d'lescht Kéier nach e Video vum Letz Hugo gesinn, wou d'Sar gesot huet, Ey, Gott sei Dank ass den Chat esou voll, gell, well ech kéint net nach eng Kéier vun null ufänken, well ech sinn null ënnerhalsam. Ech kann ëmmer nëmmen den Chat virliesen an domm drop äntwerten, awer wann wa keen eppes an den Chat schreift, huet d'Sar gesot, maachen ech och näischt méi. Se war jo gefrot ginn, wat säi Plang B wier, wann dat net méi géing klappen. So, jo, keng Anung, ech hu kee Plang B. Hoffe mer, dass et klappt. Ech vertraue Streamlabs lo net méi. Lo hat ech dräimol hannerneeën einfach de Stream erëm gestart. Et ass et gutt, dass ee bei där bei der Kamera einfach just seng wäiss Mauer gesäit. De Stream rëm un, zack, Box op. Jo! Oh Merde! Stell dir vir, ech hätt mech lo privat, méi privat gefillt an ech hätt einfach den T-Shirt ausgedoen oder sou. Den Hex ass ganz vill traureg, dee schéckt der ganz vill Kräischsmileyen. Jo, ech weess, ech hu gesinn, et deet mer leed, et deet mer leed. Do en T-Shirt aus a géi eng Kéier online. Majo, bon, ech loossen iech. Majo, majo, dann. Merci fir d'Spillen erëm an jo, nach schéinen Owend. Also muer den Owend sinn ech op jidde Fall och erëm online, ne? Weess Bescheed. Ok, ma da wäert ech och wahrscheinlech do sinn. Tiptop. War jo dës Woch lo scho 4 mol online. Jo, ech man dat lo wéi den, wéi den Letz Hugo, ech man dat lo 4 Joer um Stéck all Dag online. Jo, kanns lo nach eng Woch man an dann Ech ass schwier et der, wier dat fäerdeg mat Covid domat. sou weider gaang, ech, do, do war mir och relativ oft online. Mir war fir Covid all Dag online. Dat war, wou ech. Allez, ciao, ciao. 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 Jo, all Dag online. Dat war déi Zäit, wou ech iwwert d'100 Follower komm sinn. Mee ech hätt zu där Zäit méi Videoe misse man. Also ech hätt dat misse weider man. Ech hätt dat do e bësse schleefe gelooss, mee et war, bon. Ech hunn d'Gefill, wéi wa mär elo grad iergendwéi och mega profitéieren och ze zocken, well mer iergendwéi wahrscheinlech esou am Gefill hunn, Et ass 12 Auer, ab Tina. nächster Woch. Ass et fäerdeg mat zocken? Jo, op jidde Fall mol. Esou wéi dat hei, jo. Also, jo. Vläicht hues Chance an ass mannst nach e bëssen. Na, déi éischt, déi éischt puer Wochen net. Déi éischt puer Wochen net. An och net zu zwee gemeinsam. Dat ass zwar, iergendwann geet dat erëm, awer. Dann awer och erëm, weess du wéi d'Mia, wann hatt um hallwer 8 an d'Bett geet, da kanns du zu zwee. Den Hexer schreift hei, Kanns muer och Apex spillen, mir hunn en Event. Jo, ech hunn dat gesinn an ech hunn driwwer nogeduet, mee ech soen der, Ech sinn echt schlecht an Apex. Ech si sou richteg schlecht an Apex. An hunn ech kuerz Oh, driwwer awer besser, nogeduet. mir waren awer besser an Apex wéi an hei Battle Royale vun COD. Warzone? Nee, ech hunn a Warzone méi Wins geholl wéi an Apex. Mike, just eng Fro. Ech awer, Apex mécht awer méi Spaass. Mécht et Sënn, dat ech nach liese ginn? Oder häls du lo op? Weess ech net. Ech sinn, ech sinn nach e bëssi, jo, géi nach e bëssi liesen. Wéi, Tina, kanns du net liesen, wann de Mike an der Kummer ass, oder wéi? Nee, et huet einfach just kee Wäert, fir 10 Minutten unzefänken Ech ze weess liesen. et net, ech weess et net. Wéi vill Auer ass dat Event dann? Dat war jo eigentlech bis gëschter umellen, ne? Dat hunn ech jo net agehal. Ech weess jo elo net, wéi. Ah, et ass scho geschass. Wéi hei d'Richtlinie sinn, ne? Ech weess et net. Bon, ech sinn da weg. Tschüss. Kucke mol, ech maa mol nach eng Kéier hei Twitch op, ob ech net awer nach online sinn. Ass egal mat der Umellung, ok. Also Mike, wann wann s de en Teammate brauchs dofir, also pff. Mir brauchen halt mindestens 30 Spiller. Okay, a wéivill hutt der dann elo schonn? Da komme mer net mat 27, hä? Boah, das Rein in die Olga. Ich muss gucken. Erkan und Stefan, se hu wierklech e Stream a wat maan se? Se baue Lego. Alles ganz wëll. 32, mee wann do en Team vercheckt, kënne mir net starten. Ok, ok, da waart, da waart, da waart, da waart. Nee. Nee. Dat Island huet net vill Zuschauer. Kanns och mat mengen matspillen. Um wéi um wéivill Auer ass deen dann? Hunn ech elo net do gesinn. Um 18 Auer, ok, ok, ok. Jo, dat wäert, wéi laang, jo ok, wéi laang, wéi laang geet dat? Jo, mir si souwisou direkt eraus. Ah, dann 6 Games, woah, fuck. Mä dat heescht, also dat heescht, wann ech elo aus dem éischten, woah, ok. Ok, wa mer awer relativ séier eraus gewämst ginn, dann ass, dann ass jo gutt. Uechtzéng Auer. Du spills halt op der kompletter Map. Jo jo, dat ass jo schon, dat ass jo schon ok. Ass jo schon ok. Dat heescht awer jidderee muss 6 Games spillen? Oder ass dat esou déi, keng Ahnung, 10 Éischtplazéiert komme weider? Ah ok, du muss 6 Games spillen. Ey, weess de, weess de wéi mer, weess de wéi mer et maachen? Weess de wéi mer et maachen? Der hutt, also der hutt, ech well, also ech si ganz éierlech mat der, ech hunn net esou, ech hunn net esou extrem Bock do drop, gell, virun allem mat de 6 Games. Mee soe mer mol esou, wann der d'Leit géingen ofsprangen an der kënnt et net maachen, dann, dann, da sprangen ech an. Da maache mer et esou. Well dat wier wierklech lame, wa lo nach een ofspréngt an där misst et ofsoen. Dat wier wierklech schäiss. Wien ass Wéi eng dann Team? Här Trickster? Wer ist Wéi das grouss denn? sinn déi Teams dann? Jo, ëmmer 3. Ëmmer Dräierteams? Jo, jo. Da muss de och dru gleewen. Da muss ech och Ech dru gleewen. moderéieren se muer. Ech maache muer op mengem Stream en, eng Moderatioun hei. Vun engem, dee keng Anung vun Apex huet. Maan ech hei wéi den Olli Schulz an de Jan Böhmermann beim Eurovision Song Contest. Mee geet halt och zu zwee. Ah ma ja, ass jo ok. Ass jo ok. Ma well dann hal eis als als Backup wann wann s de sees, ey et sinn der ofgesprongen, mer brauchen der, da sinn ech derbäi. Fir de Rescht sinn ech stiller Beobachter. Well do hätt ech éierlech gesot méi Bock, fir e bëssen eranzekucken. Da hätt ech schon Bock drauf. Guck, hat, hat, hat spielt auch nach, hat spielt auch nach Valorant. Ich hab halt 25 HP nur, ne? Mein Arm juckt. Ah, den oben kann die lösen. Wenn ihr noch Platz habt. Also eigentlich haben wir danach tatsächlich Beide. einen Platz nach der Runde. Mach die Fläche andersrum. Ja, wollt machen aber. Ja. Geet och richteg ab op dem him sengem Kanal, dat muss ee wierklech sou soen, gell. Jo. Ech hätt och gären déi ganz Zäit 12, 13, 14, 15 Zuschauer. Jo, ech och. Digga! Oh mein Let's Gott, go, das Linda. hat Let's go. keiner Hat keiner gesehen, gesehen. alles gut, alles gut, hat keiner gesehen. Hat Nice. Niemand hat eine K. Der Monsterzinken. Ey, an dat, an dat fannen ech, dat muss een, also ech weess elo net, ech wëll elo net, dass dat falsch eriwwer kënnt, awer dat muss een elo mol fairerweis soen, esou ouni Facecam, weess de, et kéints jo och soen hei, also weess de, et kéint jo och soen, wa kanns du och einfach esou lauter Typen, déi iergendwéi, wéi dat op Twitch ebe sou ass, ne, Bock drop hunn an dann einfach do op de Kanal zéien mat enger Facecam an sech e bëssen a Szene setzen, awer permanent Zuschauer, also ech gënnen him dat schonn, ech fannen dat super, wéi et dat mécht, also wierklech e coole Kanal. Jo, et huet jo ëmmer mol Youtube gemaat, ech weess net wéi deen Kanal lo war. Dach, ech war d'lescht ech war d'lescht op sengem Youtube. Ech war d'lescht op sengem Youtube. Also du kanns och mat enger Cam do sëtzen, et kënnt ëmmer Jo, drop jo. u wéi s de do sëtz, Jo, ne? jo, ech, also ech fann, ech fannen halt einfach top wéi et dat mécht, dat muss ech einfach esou soen. Flash hier, Flash hier oben. Sou, do ass et. Et war et virun 3 Méint hat Oh en mein dat Gott, ja. dat lescht geupload. Egal, klein ist noch Ja, mee den, oh freck, nee, et mécht awer wierklech net, et mécht wierklech net vill. Pusht mich rechts. Digga, ihre Dings habe ich einfach so mit dem Spike weggezogen, ne? Von Fate. Ich hab eingebaut. Ey, wir haben das schön gut gespielt, aber. Das war ein Weihnachtsbaum. Es war keine Zeit, weshalb. Ich brauche einen Tisch, ich brauche einen Tisch, ich brauche einen Tisch. Ja, und wo geht's jetzt lang? Wow, ich hasse Sackgassen. Oh, ist schön. Nein. Alle haben Hey, überlebt. hallo! ne? Ich hab, warte, ich hab's das Ja. ist gar nicht gut. Wer hat nicht Oh, das überlebt? habe ich nicht gesehen. Oh, das ist super ähm, Wollt ihr mal mit Sou, ech sinn och elo mol fort. Die alte wird safe den, den Ding stürmen. Bis, äh, bis muar oder sou. Ist Weihnachtsmarkt. Ja, Ciao. bis muar. Das Ding ist, ich will halt nicht von hier aufgefressen werden, weil das ist so fully laut. Oh. Das ist uncool. Nö. Ah, so e bësse wëll editéiert. Nein, da sind wir auch raus. Ey, die, die kommt doch. Kannst du doch nicht erzählen, dass da jetzt nichts passieren wird. Mee, Das ist ähm, nicht mal mehr Musik. Es jo, ist kein also fir, fir den Ufank ass dat schonn, scho guer net esou schlecht. Säin éischte Stream war 2017. 2017. 2017. Looss mech iwwerleeën, wéini war mäin éischte Stream? 2018? 2019? 2018? Kéint och 2017 gewiescht. Nee, ech mengen 2017 net. Ech mengen, ech war ee Joer dono oder zwee. Mee mol méi an manner aktiv. Mee ähm, jo, hat war eng Zäit, also hat war deemools oft mat eis äh, an Esch am, am Amma oder am Pitcher. An du hunn ech éiweg net méi erëmgesinn. Ich hab mal so eine Frage, An bekommst du äh, Auto Fall Damage? voilà. Bekommen wir Fall Damage durchs Auto? Sicher? Do ass en. Glaubst du, kann ich nicht snipen? Deen ass besser. Deen ass besser editéiert. Was? Nur Ferry. Nur Ferry. Was? Da guck. Einmal. Zweimal. Dreimal und weg. Und dann kommt der nächste. Ech hunn ee Streamer hei fir mech entdeckt. Wou ass en? Ich bin da grad dran Streamen her, elo wollt net grad méi. den Teleport machen, aber steht wieder neben. Ochini, Oshiniwa, oder? Wann ee sou schwätzt, sou gëtt en ausgeschwat. Also deen hunn ech jo fir mech entdeckt. Dee feieren ech jo komplett. Also deen ass jo sou, dat ass jo sou entspanend. I will actually go there. I feel like I really want to go there. It's been bugging me for a couple of days now. So what is this? This is the plague? No, yes. What type of rocket is that? Ech hat hie virdru lafen, hat ech The Legend of Zelda gespillt. I'm gonna go. What do you mean you're gonna go? Okay. See you later. No worries, I'll be here. And here, I'm actually gonna go and see if I can get some decent armor. Op all setzen, ok. Also, oh la la. Do sinn der nawell e puer, he? Mee op last 14 days ass schon ok. Ech loossen de Leit awer och ëmmer nëmmen e Follow do. 35 Scho Backflip. Wat hätt ech dann? Wann se online sinn. Oh fuck, dat ass et. Probéieren. Ah, pass op. Kicken, kicken, Zuckerbus riets. Do sinn ech och eraus. Rocket League ass och, dat hunn ech ganz am Ufank wou dat erauskoum hunn ech dat ganz vill gespillt an do huet sech den, do war de Skill Gap dee war op eemol esou grouss ginn, also do ware Leit déi dat op eemol esou séier esou krass beherrscht hunn. Awer dat war schon, dat war schon geil. Ech weess net, dat war fir, dat war fir PS4, wou den PS Plus Dingens erauskomm ass. Do war dat direkt gratis dran. Dat war, dat war sou richteg krass. Sou. Bei deem war ech och schonn. Frédéric Schwartz, deen, dee war mer d'lescht Kéier och gefollowt. Deen huet jo och, bei deem geet et jo och ab. Deen hat d'lescht Kéier och esou vill, kuck, deen huet der elo schonn 29, deen hat d'lescht Kéier esou vill Zuschauer. Football wing? No, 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 Bruno. But I'm not, I'm, today I'm not gonna do. Mee déi iRacing Community, dat ass och schonn, dat ass och schonn en anere Level, ne, dat muss ee scho mol esou soen. Fannt ech faszinéierend. breaks? No. Like they're random sometimes? No, I no. don't know. I don't get what I'm doing then, really. Oh well. One favorite out. Kucken ech och super gär déi Saachen. Kucken ech super gär. Jonke da lecker. Boah, was dat 35? Kuck der dat emol un. It was the car who who spun on out to on uh, Tuttinger, right? Yeah, but that's not what broke the car. Not? No, uh, they had a collision with that car. Ech kucke fir Oh, fir muer nach eng Kéier Video Uh, geschnidden ze kréien mat Streaming Highlights, mee ech mengen Yeah, ech well, mengen well, hei yeah, gëtt with why? et dës Kéier näischt. Oder looss mech kuerz iwwerleeën, ech hu mer och kee Marker gesat dës Kéier, mee ech mengen et war näischt weider Man, I derbäi wanted wat to analyze something and suddenly I see you're not nennenswäert there. ass. Thanks uh, for you as well, uh, Bonnet. God bless you, Will. Nothing for the done and dusted fan family. Wat huet en dann dran? 70 Ti. Here, wait, Toba, I show you. Hmm? Here, I show you Maybe later. at the end of the race I'm no drunk anymore. Yep, here. Let's hope not. They ca just came out of code 60. Za Fanatec Lenkrad, dat ass och dat Gäilst op der Welt, sou Fanatec Lenkrad. Ja, bei der Mi, Ech war zu ja, Köln, sinn ech The thing is. Zu Köln hunn se huet de Saturn sou eng Gaming sou Gaming Saturn gemaach. Do kanns de einfach zocke goen. Do hunn se esou vill Computere stoen, esou vill Konsole stoen, do kanns du einfach zocke goen. Bësse mat enger mat enger Tréin am Knapplach, well do war dee Saturn deen virdrun do war, deen do dra war, deen hat eng riseg Sammlung u Filmer. Also deen huet just Filmer, Spiller an CDe verkaf oder Musek. An do hues de esou vill gäil Saache fonnt. An deen ass elo geplënnert an d'Gebai niewendrun, deen ass leider e bësse méi kleng ginn, awer trotzdem hu se déi Gaming Area do doraus gemaach. An do sinn ech an engem Fanatec mat engem Fanatec Lenkrad gefuer an esou engem Racing Sim, dee sech mat beweegt huet. Dat heescht, wann s den Auto an d'Kéier geheit hues, dann huet dee sech mat queesch gesat an Dat war schon en anere Level ey. Oh wanns dat Dénge geschalt hues, dann ass et e Coup an de Réck ginn, dat war pah. Typ nach gesot, fuert net Stock-Car, well wann den a sou en Apparat setzt et ëm. Sinn ech gespaant, elo geet hei gläich d'Course un. So. Et ass scho Mëtternuecht. Lo kucken ech säin, lo kucken ech säi Start nach. An nach eng, zwou Ronnen an dann ginn ech op d'Bett. Na kucke mer, dass mer muer nach e Video gemaach kréien. Ech hat elo eng Woch laang näischt méi gepost. Eng Zäitchen all Dag gepost an dann eng Woch laang näischt méi. Mee wann de Content et net hiergëtt an ech net fille fir eppes doraus ze man, dann ass dat esou. Dann fühle ich's nicht. Naja, maan ech elo net. Kritt ech emol keng Motivatioun op op fir ze maan. Nee, wéini geet dat lass? Maybe pull up uh, on the side and go for P. Uh, the field. Yeah. What? What did you say? I'll tell Simona to wait. Yeah, exactly. And we can go again. You got a nice little path livery on Fred. Love that. Yeah, it's uh, one of the standard things. All right, Fred, get ready. Go, go, go. On your outside, huh? Watch out. Yeah, fucking bullshit. Oh my god, I got a slowdown. Holy shit. You'll need to give car right. Clear right, on your right. On your right. Clear right. Ah, mates. Clear left. Car left. Yeah, mate. Still there. Incident in Spitzke. Looks like it's Santos. Still there. Still there. Still there. Hold clear left. God. Car clear right. What? Right side. Hold your line. Right Guess side's that clear. was net goals. Fand schon grad richtig spannend dat do. Fuck man. P4, ja P4. P7. Esou, P, P7, nee, dat do ass guer net de Grid. Ah, do! Do ass et. Sti keng Zäiten do. Thank you whoever turned me there. Hey, this slowdown is such a joke, man. Like I had to sit down like 4 seconds for a 1 second penalty. I mean, perhaps you you've just uh, should have uh, did it uh, after turn 2. Like And it's, it's also lap 1. Remember, there's no delta. What? What are you guys talking just, about? Yeah. Lap 1, there is no delta, the slowdown is working off. So it's ah. always more, it's fucking you more than normal. I don't get why it doesn't go off your quali delta. Because then it would be like, yeah. I mean, it's not much different, would right? be clever, like, but it's iRacing. Yeah. The leader has just done a 138.15. Yeah, but probably going comparing to quali pace, you didn't even like you don't even need to slow down because in quali you're that much quicker. Doesn't matter now. What was the, the iRacing NOS 24 hours fastest lap? I think like 8 or 2. Ging so dat sinn Okay, Fred, our fuel window will open after 14 minutes and closes at about 29 minutes. Schéin ugesaugt kritt. Schéin. Wa scho keng Formel 1 an Imola ass, da muss ech mer dat do elo ginn. Let me go. P7. Dann okay, huet e verluer. Top 5. Bah, fiert och zimmlech, also muss ech soen, also deen fiert eng sécher Nummer do. Also ech kéint dat do net, dat do ass jenseits vun deem. Souwisou, souwisou hunn ech mat mengem Logitech Lenkrad wat ech hei hunn, dat héchst un de Gefiller wat ech spillen ass Assetto Corsa oder oder Formel 1. You've just done a 1:38.30. You're losing time here, man. We need to pass him. An dann hunn ech nach d'Fuerhëllefen net, also ech hunn se net alleguerte komplett un, awer ech hunn d'Spill nach esou agestallt, dass et eenegermoosse gutt ze fueren ass an dann ass dat no sengem Grand Prix nach komplett zermürbelt. Ah, I. Ja, ja, muss nach d'Auto kafen, ja, ja. Ech kennen d'Prinzip vum iRacing. Bei mir op der Aarbecht ass een dee fiert et och. Dee fiert et och. Awer net an Top 5. Max Verstappen fiert et jo och. Even though I already sat down half of the slowdown before the turn in turn 2 kept on building afterwards again. So yeah, God bless iRacing. Great system. Jo gutt, du hues halt wat de Virdeel un iRacing ass, du hues halt en mega gutt eng mega gutt Kontroll iwwer deng Community domadder ne an et geet e bëssen ëm eppes. Ass halt keng Vollidioten déi sech oder ass selten dass de Vollidioten hues déi sech esou donieft behuelen. Well et geet direkt fir se. A wann et ëm Geld geet, jo dann behuelen d'Leit sech aneschters, ne? That lap was a 1:38.52. Mech interesséieren wou do d'Track Limits sinn. faster. Déi Kéier kommen se ëmmer wäit eraus. One mate. Makes sense. Please, Dennis. Do kritt en Drogesaugt, dat ass seng, dat ass säi Secteur. Clear left. Car right. Hold your line. Ah, spéit op der Brems. Ja, He's dat still war, there. ui, ui, ui. Hold your line. Still there. Clear right. Right side. Alter, überleg doch! Still there. Hold your line. He's still there. He's still there. Still there. Clear right. Boah. Alter Dennis, mach doch dein Gehirn an! Just cut the track. Postest jede zweite Kurve, Digga, und kämpfst da wie ein Löwe. Da hätt ech awer elo gär eng. Schued, elo sëtzt een do sou mat dran. Wéilt een am léifsten eng Kéier sou rausskippen an sech do d'Widderhuelung ukucken. Well sou aus senger Cockpit-Perspektiv huet et awer net ausgesinn, wéi wann ee elo am Recht wier. Also de Frédéric. Why is he so dumb? Aus der Cockpit-Perspektiv ëmmer schwéier soen, dat misst ee vu baussen eng Kéier kucken. The gap in front is now 0.8. Awer jo, dat kascht vill Zäit, ne? De Problem ass, der saugt sech erëm erun, kritt sech erëm erugesaugt, trotzdem, trotz dass e vum, vun der Streck gedrängt gouf, ass en erëm bei 0,7, 0,6, 0,5. Hannendrun an op der nämmlechter Plaz wäert en erëmkréien. Oh, dat war e Fuerfeeler. Dat huet gekascht. Ausserdeems ass em elo komplett de Wandschied flöte gaang. Deen ass elo fir den Aarsch. Ech hätt net gesot, dass ech elo nach esou laang dobäi sëtzen. Ass jo verréckt, wéi I'm wéivill not Ronne gonna sinn push dat? him out, but I don't get it how you can't read the race. 7 vun That lap time was 24. Someone with a lot more Ass dat? rating who got up to you really fast, stuck behind. And he goes for a move and then you start fighting like a lion. Like how how do you Why not are you realize parking that that's there, kind man? of What are you stupid? doing? No, no, that's not what I'm saying. Uh, he can defend, of course, but it's not smart. There's an incident in Spitzcare hairpin. We think it might be Farina. Like he gained nothing from fighting here. He lost a lot of time. Thank you, idiot. Yeah, uh, we have to. Erëm Fuerfeeler. Wat mécht dee virdrun? Deen ass jo super lues ënnerwee. Mate. Alter. Okay, Fred, keep piling on the pressure. He'll make a mistake. Your lap time was at 139.31. Wait, can this fucking traffic go out of the way? Car left. Clear left. Déi war gutt, déi war gutt. Déi war besser wéi virdrun, déi war vill, vill besser wéi virdrun. De Problem ass, dee virdrun, dee bremst elo aus. Dat ass schäiss. Deen ass super lues ënnerwee. Ok, léisst On your right. Clear right. Don't be pressured. Keep your exit speeds up. Dat ass fair. Dat ass fair. Well dee bremst do den Déngens nëmmen se aus. Lo 3,5 Sekonnen. Puh. Oh, lo, oh, lo, lo, lo. P6. You've just cut the track. Off track. You've used half your fuel. Eng Verwarnung ginn, kann dat sinn? Auch Zäit verluer huet dee virdrun. Mee dat ass och esou gäil, dat muss een einfach, dat muss een einfach esou soen, bei Streamers would have Elo, weess probably de, ech been on hat, them ech hat already. souvill, souvill lëtzebuergesch Streamer hat ech ni fonnt, well, keng Ahnung, wou solls du un se kommen? Can you be Twitch léit not der se net vir, ne? smart? An dann dat do ass einfach cool. Yeah, he did a good race. You're pulling away from the guy behind. The gap's now 1.0 seconds. Yeah, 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 yeah. You've had a cut warning. Keep it tidy. Please, Fred. Pit window open. No, you still think uh, Dan Suzuki strat? Two laps more in pits. The track temperature's decreasing. It's now 39 Celsius. 2,7 ass elo, jo. There might be an issue with traffic Vläicht eng though. Sekonn erugekämpft. See what I mean? I mean traffic is quite bad. Or that the soft is so low. Ech weess elo net wéi et do mat de mat de Boxen ass, awer ech géing soen, ech géing an hirer Plaz op de Fiedermann Undercut probéieren. Yeah, we'll do that on uh, straight. 10 minutes of fuel remaining. Yeah, but I'm gaining not enough. 2, 9. Erëm bëssi Zäit verluer. Yeah, don't you think it might be smarter to stay out? Jo, ech menge schonn. Dat wat hee seet. Bausse bleiwen, no hinnen erafueren. Dat wier och mäi Gedanken. Stay out, use the lower fuel to push. Ganz genau. Ganz genau. Check gap next parabolic. Ja, ja, mat manner Bensin am Tank, also manner Gewiicht ënnerwee. An dann no hinnen ran an dann op déi Ronn. Op déi Ronn eng Kéier richteg pushen, alles, alles op där Ronn ginn, fir d'Zäit opzehuelen. An da kéints de, da kéints de vläit, vläit, vläit se. Also sech wéinstens erukämpfen mam, mam Boxenstopp. In first 3 laps with new tires you can Yeah, but cut I a lot come of out, time. okay. I come out 3 seconds behind someone. He might, might toast it quite a lot. The gap behind is now 2.2 seconds. Yeah, I do one more. Schéin. Jo, schéi geholl. All right, Fred, you're gaining on this car. The gap is 2.5. 20 minutes remaining, you've got 20 minutes left. Yeah, I'm gonna watch the step. We've been warned about track limits. Boah, 1400 Follower, Mann. Puh. Ja, ech schwätz enger Zielgrupp u wierch. Dat muss ech mer schon, dat muss een scho bewosst sinn, ne? Muss een scho bewosst sinn. Low fuel. Op 2, 3 erukomm. Elo vill Zäit gutt gemaach. Hien huet zimlech fräi Bunn, während deen aneren ëmmer sech mat deem Fiedermann muss bekämpfen an dat kascht si Zäit. Do, dat, dee Kampf do tëscht deenen zwee do vir, dat kascht si nëmmen Zäit. Virdeel fir heen. Engage limiter. Verréckt. Dat kéint zwar bësse méi, dat kéint zwar bësse méi schéin duergestallt sinn, dat muss ech zwar elo mol soen. Also dat ass zwar bei engem, bei engem Formel 1 ass de Boxenstopp zwar ëmmer méi schéin ze kucken, ob do elo e bëssi. Do si mer erauskomm. Steet nach ëmmer fir P6. Dat hat der net esou ugepasst. Car Kann left. den Amschied mathuelen. Still there. He's still there. Clear left. Come on, Fred. Good stuff. Keep it coming. Why not lift? Thank you. You've pulled it away. The gap behind is now 1.7. There'll be chances here. Let's make sure we can take them. P12. Da war eng wäiss Linn, do waren d'Track Limits. Okay. Ech versteh. So, lass nochmal op 2, 2. Fully off, yeah. A1 3B. Okay, elo ass P13, elo ass ugepasst. Yeah, maybe. Check after the race. If inputs will lose some time here. Ah, nice apex. Bëschi weit. Dee war bëschi weit. The gap ahead is now 2.0. Déi war gutt geholl, do huet se vill Zäit geholl. Virun allem déi 3 do. The leader, Déi Martin, stoen is pitting. Schnëssfachen. Damaso is now in the lead. 15 minutes remaining, 15 minutes to go. Déi Boxengasse ass zwar och schro, Oh, awer. that's really Right side's unlucky clear. for, Okay, Fred, there's for a Tom. car exiting the pits. Heads up. Déi Boxengasse do géing ech scho riit no laanscht fléien, esou scho wéi et ass. Ah, déi huet schéi geholl, déi huet schéi geholl. 0,5 hannert dem P10. Ginn awer nach an de Pit. The leader, Damaso, is pitting. Fänkt elo midd ze ginn. Muss just, ech kucke just nach wéi wéi en wa jiddereen an an de Boxenstopp war, wien dann erauskënnt. Da ginn ech op d'Bett, well esou lues, soss pennen ech hei geschwënn. Martin is leading the race. Your lap times are improving, this is good. P7. Thanks for the follow, Meatball Simulator. Let's Phantom. That was not on, man. Das war ein Fehler. You're the man, stay on it. P5. So, ech maache lo de Stream aus. Oh, so. Ech mengen, Hexer, du bass dee leschten, deen, deen nach do ass. Falls nach en aneren am Stream sollt do sinn, deen ech elo, äh, deen ech elo net bemierkbar gemaach hunn, ja. sinn ech och do. Merci fir d'Nokucken. An muer ass de reguläre Stream äh, um, oh, soll ech elo eng Zäit festleeën? 5 oder 6. Gesi mer. Ech posten einfach op Instagram. Clear left. Bis denne. Bis muer. Ciao.